Assalamualaikum. Lah mancogok lo kami, Tungku. Kami ko dari grup Balerong Jakarta ko. Datang manjalang dunsanak-dunsanak kamari untuak malapehkan taragak. Dek lah lamo lo ndak basuo, weh. Mako, kok bajalan babuah batih namonyo, kok malenggang babuah tangan. Lai kami baokan sapasang kaset lawak Minang. Judulnyo, ayo agak ganjia, yaitu Bakaruak Arang. Yo, Bakaruak Arang. Sairiang jo curito Rapek Mancik tempo ari. Nah, kami ka bakucindan sabanta di adokan angku-angku, ka bagarah, bagaluik kato, sakadar mangandua-nganduakan urek saraf, atau paureh batin nan bakaruik-karuik ulah dek panyakik ekonomi kini ko. Tapi, jo maaf ka angku-angku, ah. Kok ado kato salah sabuik beko, ereang jo gendeang dak tapakai, kurenah kurang taratik, ampun jo rila kami mintak. Maklumlah namonyo gurau. Namun sungguah pun gurau, humor atau intermezzo kato urang kini, barangkali ado juo nan boneh ciek-ciek. Kito ambiak sado nan paguno, untuang-untuang manjadi bijo baiak bagi masarakaik kito. Ah, ndak itu doh, Angku. Jan pado balamo-lamo di aia, rancak kito muloi salah. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pandukuang curito Bakaruak Arang ko, yaitu Syamsi Hasan sabagai Marah, Herman Kumar sabagai Mantari, Anas Ben sabagai Ajo Laweh, dan Yus Datuak Parpatiah sabagai Sutan Rajo Angek. Nah, mari kito dangakan kawan-kawan Balerong baciloteh. Salamaik mandangakan, Mamak. Jo, makan, Cek Jo. Yo, makan. Jo, makan tadi. Yo, asih. Asih waden nan manaruah tele je. Asih ndak manaruah baa lah guno ko, ah. Jadi asih nan di pangguang tu mintak lah kangkin. Ajo manggaleh nasi ndak? Tampak ado mantari, bah. Batanyo lo, eh. Baransang lah jadi, eh. Sajaleh-jaleh tu, ah, lapau den buek sakadang tanuak, sakadang kabau. Eh, Jo. Jo. Tigo macam urang nan ndak buliah dipagarah. Iyo, ado ndak bagarah, sinan bagarah aja. Lah jaleh dah, Jo. Iyo, jaleh. Partamo, urang kamatian bini. Ha, kaduo? Kaduo, urang kalah bampok. Tigo? Nan katigo, urang sadang litak. Ah, capek latak nasi tu. Eh, beko mabo sakali je. Angku mintak nasi? Yo. Jo, asih. Makan, makan. Mukasuik ambo jua sajo. Ai, jua nan ado jo. Itu. Contoh, kan jaleh dek waden. Ajo mato sapi je. Ndak nio urang mato sapi tu doh. Kok goreng talua jadi. Iyo, itu nan goreng talua mato sapi tu. Ah, baa mato sapi kecek-kecek ajo tu? Mato sapi kan mato jawi. Iyo, iyo. Jadi salah lah waden tu, ya? Ha, satu-satu main jo. Eh, tambah, tambah nasi dia, Mantari. Ah, iya, iya, iya. Agi urang itu aja. Weh, Barah. Ya, ya, ya. Makan, Barah. Ah, yo, yo. Taruh lah, taruh. Alah, yo. Hei, lai bautak urang lapau, Rah? Sia lah bakumbah muncuang itu. Oh, marah. Yo. Marah ka pakai utak? Yo. Sadang nak babana, bana marah ni tu. Eh, eh. Aden bakato ndak babana, eh? Ndak rancak mangecek tadorong-dorong bana. Ih, salah aden tadi dah. Aden bakadak babana, kan biaso den dah. Waden lai babana, lai bajantuang, lai batin, tapi ndak ka bajua doh. Tapi kok marah ka bakandak tunjang lai bana waden ko. Taruih, taruih, itu. Iyo, iyo. Ambo sadang makan tu taruih, ah. Dari tonton. Wah, baru tahu. Agi otuaknyo marah. Iyo, iyo. Nak tahu di mana, no? Eh, tahu lah. Kok cakak ka diadangnyo, awak ko lah sudah makan. Nasi lagi den ciek lu. Ajo dendiang lah, ajo dendiang. Dendiang nak doh. Akan liua bagai mana? Habih. Asam padeh ke nah? Asam padeh sadang nak mambuek, jo talua aja. Dendiang ndak ado. Kalio abih. Asam padeh ndak manaruah. Ah, itu se lah. Nan nomor 7 tu ah, ndak juo ado lah. Nomor 7. nomor 7. Baa ko? Itu ha, itu ha, nan tatulih di papan maklumat itu ha, Jo tu ha. Ha, sasudah nomor 6 kan ado tatulih tu ha. DLL. Ha, Jo tu. Apo dia galak? Apo dia galak kan? DLL namo kecek wak ko si Marah ko. Iyo itu ha. Ha, aden nak mancubo lo baa raso DLL tu ha. Itu bukan samba, Marah. Ah, ya. Manga ditulis sinan? Itu arati dan lain-lain, jan banyak tapakai tampek ko, dipendek manjadi DLL. Oh, ah. Iyo, iyo. Agiahlah den DLL tu, bawa kamari. Ojo, agiah lo daun kunyik tu. Apo kecek ang tadi? Baulang sakali lai. Eh, manga ko, manga ko, manga ko, bilang sakali, eh. Mantang-mantang bagalak si Marah, urang ka diampuah aja. Eh, angku-angku katon waden ko ndak bapitih ka kamari ka, eh? Heh, jo lapo-lapo ko bisa den bali mah. Jo wang-wang mantari den bali sudah nah. Jan bagarah-garah ado den lai. Eh, eh, bago kalian ko Marah. Ayo, bayu kontan tu baa nan alamat. Eh, eh, den cukai kapalo, kapalo ikan. Eh, eh, manga ko, manga ko. Eh, caliak-caliak urang jadi bagarah kan dulu. Kolera. Sinan nan bela. Lai ka mungkin mintak samba DLL tu. Awak ko nanti. Saba, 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 mantari, mantari. Eh, eh, mantari. Pasang anu maleset. Oh, pasang anu maleset ko, kolega. Tenggen. Apo tenggen? Sian tenggen. Sian tenggen. Sian tenggen, ha? Ha? Sian tenggen. Awak basamo-samo, awak, awak, awak. Awak. Kalau awak dah. Lah basamo-samo lah. Cubo caliak pado fokus Jakarta, Jo. Namonyo planet. Planet koa planet. Planet. Apo nan dikatokan planet, Marah? Yo, baolah kamari karateh dulu. Planet ko aratinyo nah, bintang. Ai. Jadi, umpamo bintang, wah, bintang kejora, bintang timua. Lain bintang, bintang-bintang juo, ko planet, planet barangkali ko tamasuak bulan atau bintang filem. Bulan-bulan apo ko, Jo? Cucu, cucu, bacakan lah. Padiangan sajo lah di Ajo tu. Pandai lo mambaco indak tu, nak mancaliak porkas pulo kode tu. Tapi gambarnyo ko paralu ditakok, Marah. Tunggu dulu. Tunggu dulu, waden nan mambali, waden nan mambaco, kito basamo-samo mamacahannyo beko. Planet ko apo ko, ye? Sudahlah, sudahlah, sudah, sudahlah. Kalau ndak dapek, bisuak tanyo se ka anak SMP nan sabalah tu. Ah, jadi mah. Cubo, cubo nan lain lah. Kaduo. Cubo nan lain. Buahnya yang tumbuh di batangnyo. Ah, itu tahu den tu mah. Ah, tahu den tu. Ado. Kalikih. Ah, kalikih. Jadi huruf keh tu. Huruf keh. Kalikih tu baso awak. Dasar tu, Marah. Ah, di nan ma nan batua, kalau batua kati? Nan batua kates. Kates. Lah jaleh kates baso Jawa tu mah. Salah tu. Baso Indonesia, kalikih ko pepaya ko jadi peh huruf e ko. Huruf peh ndak ado doh. Kito gaekkan kateh baliak. Waba ka taun. Jadi A, B, C, D tu basobok sinan baliak tu. Nah, batua. Batua kalikih. Baso Malayunyo, kalikis. Kalikih pulo kecek si Mantari ko. Tapi, manuruik den batua juo nah, Jo. Ah, tu. Kini kan baso awak ko lah banyak di Indonesia kan, ko. Oh, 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 iyo, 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 iyo. Umpamo terpana, ah, alai. Menghimbau, iyo, iyo. Gelak terkekeh. Iyo, iyo. Ah, itu baso awak sado nah, nan lah dimodernkan. Ha, iyo tu. Ha, kalau cubo caliak kini namo-namo kampuang awak di Sumatera Barat ko, Marah. Macam Padang Laweh jadi Padang Lawas. Ayo. Ha, tu, aya lai namo tu kan? Batang Tabik. Batang Tabik manjadi Batang Tabik. Itu bahaso tu kasado lai salah. Oh, baik, salah. Salah baa tu? Eh, kalau baitu, laweh bahaso Indonesia e lawas. Luas. Bukan lawas. Ndak ado lawas dalam kamus bahaso tu, tu doh. Jadi kalau Sungai Sariak ditulih manjadi Sungai Sarik, sadangkan aratie sarik ko susah payah awak dibuek. Jadi kok dapek ko, ka a jo, jan dirubah dari asli e. Ayo, batua, yo. Kalau baitu, Koto Gadang tu disabuik oto gedang, kan salah juo nak yo. Apo nan gedang? Kalau nan ka di-Indonesiakan juo wek ko, ah. Yo. Manga ndak ditulih je jo kota besar. Baa mangko bagedang-gedang bagai? Ah, iyo tu, iyo. Kalau mengenai lapangan kapa tabang di Tabiang tu disabuknyo tabing, kan salah tu, Jo. Bahaso Minang nan batua tabiang. Bahaso Indonesia e, tebing. Ha, iko ko lagu e. Kalau tabing, itu bahaso urang Malinjau. Iyo, iyo. Ya. Bahaso kampuang urang Jangek mah. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau ka Batak, tu tabiang tu dek inyo tobing. Ya, ya. Tetap juo tobing. Ko babayo kecek ajo ko. Babayo, Pak. Ndak sato tu deh. Nan manulih namo-namo kampuang macam tadi. Yo, yo. Ado urang cadiak pandai kito jo. Barani ajo manyalahkan urang tu. Ah, iyo tu. Kalau ndak ado lai nan ka barani mangatokan urang salah nan salah, kiamaik nagari ko. Ah, iyo juo tu. Namo urang, namo nagari, namo parsatuan itu ndak buliah diubah-ubah. Iyo, batua, batua. Contoh e, Soekarno. W ko ditulih jo O E. Oh, huruf lamo, yo? Huruf lamo. Yo. Ha, itu caro lamo. Yo, yo. Karano itu namo asli dulu. Ah, iyo. Urang Jawa manulih kampuang e Kota Gede. Ah, iyo, Kota Gede juo. Ndak diubah-ubah ko doh ko. Iyo, iyo, iyo. Bukannyo kota besar, walaupun gede arati besar. Iyo, iyo. Ayo lo nyambi. Manyambi daerah e. Muaro Bungo. Bukan Muara Bunga. Oh. Urang Sunda mangatokan nagari e Cikampek. Ah, iyo. Ha, bukan Cikampak. Rokok yang tadi, rokok tadi. Iko lain-lain lai dek awak. Ampat angkat lah, nan pandai sikat lah, nan magek dituka we jo magat. Oh, iyo. Baa ko indak padang ko jadi tuka jo ladiang. Nampaknyo macam iko, Mantari. Ha. Kalau nan kalikis, kan? Iyo. Kota Gedang, Padang Lawas, atau baso lah jadi basa. Iyo, iyo. Ah, itu salah manuruik ilmu bahasa. Iyo. Kan iyo baitu nak, Jo? Iyo, iyo, iyo. Ha? Salah gadang urang-urang ko. Ha, masalahnyo? Tulih sajolah manuruik asli e ka dia tu. Itu kan nak badereng-bereng jo dek e. Ha, ko kasudahnyo jadi tenggen. Ha, jadi baso tu adolah baso Rajo Angek. Iyo, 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 batua, batua, batua. Baa Rajo Angek? Ha? Baa Rajo Angek? Sia nyo nyambi namo urang tadi tu? Sia? Tadanga di den namo den sabuik-sabuik, Rajo Angek, Rajo Angek, baa. Ah, Mak Rajo, duduaklah dulu, Mak. Iko, minum kopi ge lah dulu. Mak Rajo, iko, baa ko ka kaniang ko lah anu je, baa ko caro. Atau lah sabuik muko mak ko, ha? Digigik panyangek tadi tu, nak. Atau bacakak je yo mak Rajo. Kacisteng lalu ciek je lah. Ko dalam parkaro sambuik manyambuik. Wah. Ka dipakean ko atau agak jaliang? Jan disariang. Lah sambuik bana ko, Mak, Pak. Ah, cubo dangakan parasaian nan den idokkan lah. Ha, ado. Mangko katibo macam nangko, ko kaadaan ko dah. Baa tu, Mak? Iko ko ulah rasian ko. Ha. Ulah rasian kan ko? Sia nan barasian? Barasian. Oh, bamin. Barasian, Mak. Iyo, iyo. Bamin. Dijalai-jalai lah, wak, wak. Malam kapatang, lah. Sadang lamak-lamak lalok, tibo rasian. Rasian nan mambuek den ampia mati kajuih. Ah, astagfirullah. Nah, rasonyo macam nangko. Alah. Adek, adek. Waden pai baburu ka Puntaran Kaling. Eh, bukan, Pak. Puntaran Kaling, Puntaran Kaling. Mana? Di mana, Mak? Mak Jok? Puntaran Kaling di kampuang den di Sungai Batang. Oh. Oh, di Sungai Batang. Di Sungai Batang. Iyo, rimbo sinan namonyo Puntaran Kaling. Iya, iya, iya. Nah, dangalah dulu, jan, dangalah. Iya, iya. Anok son tadi. Indak lamo sasudah anjiang dilapehkan, lah, Yo. Urang lah bakacau. Yo. Urang baburu gadang ko. Oh, iyo, iyo. Iyo, bana bakengkong salah anjiang untuang ko. Nan awak sato maminteh ka lurah ko, tu awak pangka lah namonyo. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Tu, Mak. Iyo, kalau lai babi-babi tangguang den guliak, mai. Iko ka mangana lah mati. Oh. Jadi lantian kan, tapi jan babigadang bana. Ha. Iyo, iyo, Mak. Iyolah, sabanta antaronyo babi lah batahan. Ha? Sasudah den caliak, ruponyo babi rambai, angku-angku. Oh, babi ketek tu, Mak. Ketek tu. Babi sagadang rambai. Babi ketek, iko janyo. Babi rambai ko bukan babi sagadang rambai. Ha. Babi rambai, babi gadang, paunyi rimbo di sinan. Tambuah, yo, tambuah. Babi jadi-jadian. Barambai-rambai, Mak. Nah, bulunyo salapirang. Iyo, iyo, Mak. Sainnyo bakaluak. Balako-lako bak bunyi urang mampalagokan timpurung kalau nyo lari. Ha, bulu kuduak ni salah sarupo jo sapu ijuak. Jo sapu ijuak? Tu kagadangannyo. Iyo bana. Tebainyo lah urabi, angku-angku. Sagadang anak kabau. Ha. Ayo, ayo. Nak lanteh angan den, kalau mancanang ko caronyo. Ya, den. Kalau talakik disimbangnyo, ayo, ndak babangkik lukah ko. Jangkang sinan jo. Batul, lumuah, ya. Iyo. Ha. Ndak dapek aka lai ba den panjek batang palo. Ha? Ha. Aku mamanjek ko duo kasanat ko. Yo. Nan paratamu manyalamatkan diri, nan kaduo manonton dari ateh batang kayu. Ah, batua. Ha, ya. Manonton dari batang kayu tu. Ayo, boleh ke baca, ya? Ah, dangalah. Ayo, bana lapeh urak-urak mancaliak babi batahan, angku-angku. Iyo, iyo. Gaciklah ratik bakuliling mangapung babi. Baik, Om, ni. Sadangkan baliau ko, ya, babi nan rambai tadi ko, di tangah malasau anjing, nama nan mahampia diseimbang, nama nan mahampia dilantaknyo, ha? Iyo, bana, ndeh, ndak dapek aka doh mancaliak. Kupak-kupak anjing dibueknyo ko. Balasau-balasau kanai saingnyo. Batua peti. Ha, iyo, wadelah badansu pulo dari ateh palo. Tambah anjing, au, lawai nyo den. Iyo, anak bahisau angku ko ndak gara-gara doh. Iyo. Marah, marah. Babi nomor 7, eh? Babi nomor 7, ya? Tujuah. Ayo, anjing marah. Nomor 7, ya? Ai, dapek dah, dapek dah, nah. Lah, anjing sabaleh, nah, sabaleh anjing. Sabaleh, ai, ko janyo. Bapuluah banyaknyo anjing gadang-gadang nan baku ampeh. Sabaleh. Paling di muko anjing gabak punyo urang pintu kabun Bukik Tinggi tu, ah. Balain kaji tu, ah. Dangalah dulu, ka bataruih ka indak, ko carito ni. Lah, dalam lamak-lamak manonton partampuran tadi, Iyo, Mak. Tibo-tibo tadanga dek den malasuih-lasuih di ateh kapalo den. Iyo, apolah, nyawak, beh. Iyo, dicunguak kalah kapalo ka ateh. Ruponyo ula gadang, angku-angku. Ula gadang, Mak? Sapandi di salimau lai muncuangnyo dari kuduak den. Hop, pompong si Jemeyah, den dalam ati. Ha? Kojo, ka makalari. Ha? Lah baragak-ragak den ka turun. Tapi di bawah ikua den babi gadang mananti ikua. Allah. Ha? Paluah lah sagadang-sagadang jaguang. Badan lah horat katakutan. Inyo lah mancuru, se ka iyo di sarawa. Lasuah aja kalau lain. Iyo. Lasuah aja kalau lain. Ruponyo, alah, dek tasorong garik tadi, den haek ula gadang tadi jo kain sarung. Alun tangan ka manggarik, lai lihia den lah digalung ninyo. Awak lah kacakik-kacakik. Iyo, Mak. Baa lai, balambun jatuah samo jo ula. Ondeh. Tibo di bawah, babi rambai lah manyurembang pulo. Nah. Digisa-gisakannyo ka rumpun palo, angku-angku. Sahinggo basusun ko rasonyo tulang rusuak den ko ka balakang, ha. Iyo, ha. Bakumpua tulang rusuak, Mak, tulang rusuak, Mak. Ya, iyo, kini bakumpua aja ko baru. Ai, itulah buah rasian kapatang, angku-angku. Iyo, iyo. Ruponyo lah, jatuah balambin dari batang palo tadi, iyo bana tahumban jatuah ka bawah tampak tidua. Ha, ai ko, nampak ai ko kaning nan ko, ah. Nah. Itu sababnyo kaning ko tasulayak dibueknyo. Jadi, iyo, Mak. Jadi, Mak, ha. Nampak nan tasulayak tadi ruponyo lah kanai suduik tampek tidua nyo, Mak. Indak kanai koi basi ko tu. Ha. Tapi dangalah, disambuiknyo di tunggak ubek rangik di bawah. Oh. Ah, awak jatuah tadi ko, eh? Untuang kan, kan ado kaleng, ado ubek rangik tu, ah. Iyo, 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 iyo. Bal tapanca ko, kini ko, ko darah siko ko. Untuang ndak kanai mato. Sadionyo kanai kan baromai-romai. Kalau lah buto iriak, kana lai beko. Nasib baiak juo tu, dek marajo ko bantuak. Nasib baiak, ko janyo lah macam nangko, parasaian awak, nasib baiak juo janyo. Kopi minum lah, kalau dingin lah. Ya, jadi. Alah, den ka pai dulu. Lah, nyanantun satunyo carito den. Kama, Mak, kama, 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 sakali, Mak, wah. Ah, nak den suntik juo lah ka mantari saketek. Ko, badan ko takuik tatanuih ko. Eh, Mak, ha. Iko nan balakek di kaneng ko, ah, ubek nan balakek ngah. Ah, iko talua karuik lawah, se baru ko nan batambah kan siko. Nah, iyo, iyo, iyo. Iko uduik caro lamo, kan? Iya, iya. Sajak tadi bana mandanyuik-danyuik bana rasonyo, ado ka pai lai. Ah, Mak Rajo, Mak Rajo. Ayo, hati-hati dari jalan, elok-elok. Beko tasungkua pulo, nah. Indak, indak. Indak, indak baa doh. Nak, paralu nak ka diantar rumah sakik? Indak, takawa nyo dek surang. Ko nan lain-lain kanai. Ado ka pai lai, yo. Itu kan lah jaleh dia, tu, Mak Rajo Angek tadi, nak. Iyo, iyo. Ula 32. 32, yo, yo. Eh, catat, catat. Babi, babi 07. Babi 07. Ha, anjiang? Anjiang, anjiang 11. 11, ha, Mantari. Ha, mau macahkannyo, cubolah dah. Cubolah, Mantari. Iyo, juo ka dipacahkan itu, ah. Ah, 32 pasang, ah, 07 lagi. Ah, 11. 11. Tapi, ha, lain, lain, lain. Jan lupo maambiak nomor gaib, eh. Oh, iyo, iyo, iyo. Misitik, misitik, eh. Iyo, iyo, batua, batua. Dah tu ampek angko, eh. Ha. 3207. Tujuah. Ha. Arati, eh, ula di ateh, babi di bawah. Babi di bawah. Ah, ndak itu doh. Banyak. 0711, babi di muko, ha, anjiang di balakang. Eh, anjiang ndak satu bagai doh. Ha, bana. Sabab nan manjadi musuah Mak Rajo Angek ko adolah ula jo babi. Eh. Kalau, iyo, iyo, Pak. Kalau nyo, kalau nak itu, ah, pasang se nangko paburu. Urang paburu kanai buru. Jadi, nomornyo dibaliak. Ah, rancak juo. Iyo, iyo. Pendeknyo kito raja sasado alah, eh. Mimpi ko di mana-mana sabana padek ko, Mak. Ambo mamasang 1000, 1000. Iko lah jaleh takongkang gadang tu samang. Ah, kalau ado ndak, Jo? Ha. Eh, pasang 5000. Iyolah, di Lego si lupa. Nan sakali ko Mantari, yo, Jo. Yang lo nak taniayo, yo. Itu habis-habisan sakali ko. Kok tabuak mimpi den ko, ha? Tabuak ko apo, Bang? Yo, kalau sakironyo lai kanai ko. Iyo, iyo, iyo. Den balikan Mak Rajo Angek tu mek ketek ciek. Tu apo tu? Ah, ibo awak mancaliak, eh. Sabab baliau kan manggaleh ubek. Oh, iyo, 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 iyo. Manggagau-gagau. Ndak pandai, ndak pakai mek bagai, kan ibo awak dah. Nah, waktu ndak kalua nomor tu. Oi, disumpahan gaek di katumbuahan madu tu. Ah, pendeknyo, ah, kalau tabuak nan 5000 sakali ko, ah. Ah, tabuak ko apo? Ah, iyo, kalau salasai tu dah. Iyo, iyo, iyo. Ah, ambo manarimo limo kali anam buah. Anam buah. Ah, 300.000 sado nah. Ah, kan lah pulang pokok salamo, kan? Ah, ambo kalau tabuak, eh, kalau tabuak di ambo, ampek angko. Hei, jadi lapau ko restoran ambo buek. Ambo bali Honda itiak ciek. Itu Honda itiak. Honda itiak tu, Honda bebek. Kalau di, Pak. Iyo, iyo. Ah, sudah tu ambo bangun rumah. Wow, wow, wow. Batingkek duo. Pokok mewah. Induak bareh, induak bareh. Induak bareh. Batambah. Kalau induak bareh ambo. Eh, ini batambah lah, no. Batambah ka batambah, itu ndak urusan awak doh. Kalau lah jodoh, entahlah, yo. Ah, tapi itu jo. Kalau lah mamasang 1000, maka bara bana lah pitihnyo tu jo. Ampek angko ambo pasang 10.000. Bara pitih tu? Duo angko 1000-1000 je. Ndak baitu doh. Daripado maota-ota se ndak ka sampai nah. Ha, capek kini ko kito ambiak nomor tu kini-kini kan. Ah, kelah, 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 iyo. Ha, nan malam ko kan nyo baputa ko kan. Ha, itu kito ambiak kini kan. Ha, kelah. Oh, ya, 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 lah abih pitih den, lah malang awak lai. Bali dagiang. Eh, lah, lah. Cari pitih den 60.000 kama, ka den cari lah dah. Oh, iyo. Eh, mandeh ni lah. Bali lado. Alah, alah. Ko sadonyo duit Uda Ajo. Dah, kama, kama kati. Oh, baa ko den basalahan. Baa indak? Kato Ajo, 3207. Lain-lain sen di Ajo mah. Maleset. Oh, sinan nan pandi nan hongok ka dalam masalah. Ih, jan mangecek juo lai. Baa indak mantari? Eh, nah, dalam basalahan. Eh, eh. Ah, namonyo kuah. Ado mangan-mangan doh. Ni samo awak jo anak-anak awak labiah gaek-gaek surang-surang. Samo-samo agak. Eh, kalah jo manang kan biaso dah. Biaso. Ah, kalau takuik kalah jan main. Oh, kok manyalahkan urang, salahkan Mak Rajo Angek. Kan dari nyo sae kode tu. Baa mangko pulo Mak Rajo Angek kan. Baa mangko kasian. Ha. Hai, baliau ndak cato-cato urusan ko doh, lah jaleh nah. Kalau kendak, ini salah. Oh, iyo, batua juo mimpi tu, Mak. Ah, cubo dangakan dak. Takana dek den. Buntuiknyo kan kalua 50. Ha? Aratinyo dah bagabuang ula, babi, jo anjiang dah. Jadi 32 tambah 7 tambah 11. 32 jo 7 kan 39. Iyo, iyo, iyo. Tambah 11, 50. Iko kode. Tapek nah, tapek bana nah. Iko kode ko apo tu? Eh, tapi ambek cah. Angkonyo kan 1350. Iyo. Dari ma lah datangnyo angko kamu? Angko 13 tu dah. Angko 13 tu nan angko sial. Tu nan malang. Eh, iyolah. Apo juo lai dipikiakan tu? Iyo, iyo, iyo. Sakik gigi ka den, ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha. Itu caronyo. Hah? Antu di Bambang ni, saya. Ajo. Ada, nah, itu namonyo. Marah? Oh, tadi. La ilaha illallah. Ya, apo lai nan tajadi? Di mambutun sagodonyo, cando urang kamatian bini. Cek saya nak mandai, Mak. Weh, baa iko? Iko jaleh. Iko lah ulah lotre buntut pulo ko nampaknyo. Ha, rasa ikan. Ha, kok lai kajaran bajudi juo karajo. Ha, lai bi bamanung sakini. Puseh lah. Kok untuang bi gilo, baru dipasuang di surang-surang. Apo, Cek? Alah, alah. Buntut ka buntut, jo pangai porkas ka porkas juo, kini baa janyo. Lai tadanguih, Ajo? Jan banyak kecek nah dulu, Mak Jo. Baralah ka teanyo ku angku. Tea, tea baa ka? Bagi-agian pitih ka urang ndak tea, tu sasarik angku mancari. Eh, Mak, kan pitih kami dah, ndak urusan amak dah. Oh, inyo lah sato-sato. Bi bapikia lah ko baa angku-angku saketek. Pikia, eh? Pikia. Manangko lah pandangaran kini judi ka judi juo padok. Sadangkan lai tunggang-tunggik juo mancari, lai ndak dapek pitih. Hobi, hobi. Hobi, entah-entah. Lai ka mungkin jo tako-taki sagalo macam ka mancari pitih, pokok 1.000 labonyo 60.000, ndak ongok tu namonyo. Kadang-kadang kan namuah. Tambah boten se karajo namuah ai ko janyo. Rancak bao ka lapau si rajo di tembok tu, ah. Makan jo paruik taba batambuah, nasi angek baulam jaring pulo, bapisang mancuci muluik pulo ciek, ji samsu pulo sabatang, babaliak juo pitih 1.000 juo baru. Ai ko kan bapusa-pusa ka paruik namo mah, Mak. Entah. Pai, pai, pai. Yang angku lah. Ha, ka ma lah tu tadi? Ka, ka. Nanti dulu. Ambo ka pasa juo, ka samo, ah. Semangat. Duduaklah. Duduaklah lu. Jak tadi duduak panjang je nyo. Ado kecek-kecek lah. Tapi ko indak buah rasian doh ko lai. Nah, kecek ambo ko cubo dangakan dulu. Sabananyo ambo bamukasuik nak basadakah ka angku-angku saketek. Sadakah? Yo, sadakah. Apo nan sadakah? Ambo ndak mangatokan ajo mintak sadakah doh, kok takajuik bana tadi mandanga sadakah-manyadakah tadi tu, ha. Tapi ambo ka baragiah. Nan ka ambo bari ko pun bukan pitih doh, bukan barang doh ajo. Nah, cubo takok, apo? Ya, marah. Satu dua tadi, ndak? Ndak, apo tu? Ya, takok dah, ya? Ya. Ha, lagu. Ha? Ha, kan iyo, ya? Lagu, ha, lagu, Mak. Iyo. Lagu ado ka Mak Rajo Angek? Ha, cubo danga kan. Kalau lagu, syukur tu, Mak. Dangalah. Iko kisah dulu, eh. Lagu. Wakatu tahun 51 sasuak, ambo kawin sabanta jo urang Sunda. Namonyo si Nyai paja ko. Padek marah. Pendeknyo, kajarannyo se sabalik, lah di bangkai tu basiwo. Kalau jaleh tu ka sini. Ko carito mak nan lamo ko, yo? Iyolah. Oh, nostalgia ko, yo? Nostalgia. Tapi nan tak lupo-lupo di ambo sampai kini, lah 36 tahun pulo bacarai, yo. Iyolah lagunyo. Baa lagu, eh? Oh, lagunyo tu. Ko lagu si Nyai ko. Lagu si, apa, Mak? Apa, Mak? Ambo kawakan saketek. Jaleh saketek. Nah, tapi bahasonyo ndak apa bana lai, ndak lah lamo. Yo, bahaso awak je lah. Ambo bawakan sajo bahaso awak lah. Cubo lah, cubo. Cubo dangakan. Ulah dek asok manggajuju marah. Ah, hilang dah. Api bakarai dan sirami. Ulah dek mimpi rang baburu ajo. Satu ajo, ya. Pitih den tande, pitih den tande main judi. Ha, tu. Na, na, na. Mak Rajo, Mak Rajo. Tu tasingguang tukak ambo tu. Apa tu? Tu Kak Jo tasingguang. Kak, ambo tasingguang. Tantang iyo kalah-kalah, ambo bakecekan takato. Ah, itu hiburan. Ah, itu yo, dakek tu, Mak. Sana di din. Ah, yo, apo lo ko? Adin kan dulu din di Jawa lah tu. Oh, lai pulo kalau bini di Jawa tadi yo. Ah, jadi? Takana dia nyewak tu lagu Jawa, anu Jawa tu. Ah, apo lo? Ih, kalau bacurito panjang, San. Kue rajamu, jamu ne dodong telo, kue ora teten, kopisan, awak lago pego. Ada ndak galak ni? Kalau bunyi Batak lah ujungnyo. Eh, ndak lah bunyi anu lah ujungnyo. Karena itu kan lagu Jawa nyo. Bunyi wayang tadi. Bunyi wayang. Ada ndak galak ke dengan dah? Ndak galak nanti lah, jadi tentara ndak galak. Ah, bunyi wayang tadi tadanga nyo. Bunyi wayang tadi, jangan lah dimarah. Ya, biarlah ndak galak, Din. Dia piti dia lah, habis. Ndak, ndak usah lah. Adin nak kita tu mati dia lah. Nah, cubolah, cubo sampaikan lah dulu. Kalau di Jawa kan, taruh lah, taruh lah. Ado nan manu tu bunyi wayang, eh. Wayang. Ah, ya, wayang. Ah, sapikul malah. Ah. Karambia ketek dari batu daunan kambang-kambang kucuik. Iya, iya, iya. Itu dalang mantari namonyo tu, ya? Adin malah, Adin kecil ndak? Iya, jadi dalang. Dalang di sinan, di siko alun dalang lah, ya. Ah, taruihlah. Ah, cubo-cubokan carito anu kok ya bisa. Cindua Mato, alah, Cindua Mato manjapuik Putu Bunsu ka Sungai Ngiang, disuruah dang tuangku. Ah, dapek ndak mambayangkan tu? Oh, bisa tu, Mak. Iyo, baso awak ko, ah. Baso awak, iyo, Mak, yo. Makanya cubo saketek. Iko nan piti tu ndak jauah baliak aku tu, ah. Eh, ndak, iko. Kana juo lah, barisuak kan kito mancari juo. Ah, sama dalang indak tu. Ah, iyo. Dangalah dulu. Dangalah dulu. Danga dulu. Ko carito gamak, Mak. Ko wayang, mandanga, mandanga, mandanga. Diak kanduang Puti Bunsu si Bidan Tulang. Den disuruah oleh dang tuangku untuak manjapuik adiak diboyong ka Pagaruyuang, diak kanduang, diak kanduang. Galak lah. Ma galak, den ndak galak-galak gitu. Sato lah siniak ke? Ndak, den ndak nyo galak dah. Mamak Cindua jano den, Cindua Mato, Cindua Mato. Kok baitu tomelah kito barangkek, Mamak, Mamak Cindu, Mamak Cindu. Cindu, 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 ya. Piti kan lah habis. Lah, bana, Puti Bunsu kini. Lakeh lah, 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 lah. Mamang bulu tu. Cindu, Cindu, tebak ke sabuik? Piti kan nak baliak dah. Alah. Iyo, ado nan alun sampai lai. Ah, nan kini kan. Alun sampai dek ni mamak, lah, pasti dah subarang. Tangalah marah. Ko kecek ko lah. Ha. Ko nan bana-bana ko lah. Lah. Iko mangecek dari aplikasi. Mangecek caro bakawan atau caro baradiak bakaka. Alah. Tapi jo maaf ko ah, jan bi tasingguang dek ko. Kok dapek pintak jo pinto dari ambo, alah tu main buntuik ka buntuik juo. Main porkas, bampok sagalo macam tu antikanlah, kan baiaklah. Alun ado tadanga urang nan kayo jo judi tu doh lai. Iyo, jo pitih angku-angku, tapi kok banasihat, tasarah ka angku-angku ditarimo atau indak, nan utang dah mau manyampaikan. Nah, mangarudeh iduik, picayolah. Eh, iyo, iyo. Muko kusuik, awak pamangih, pitih abih, panyakik tibo. Kasudahannyo mularat. Nah, bete tu lai jaleh angku-angku. Bete ndak kapendekan dari buntut doh, tapi caro potong dari batea, bertea. Jadi bete, aratinyo urang pamasang ikua nomor tu urang nan batea-tea, paangan-angan. Ado tu juo porkas. Porkas maknanyo peras otak, rogoh kantong, akhirnya sengsara. Kadang-kadang kan kanai ke, Mak? Kanai. Kadang-kadang dalam 10, ah, 100 kanai, sakali kalah. Nah, itu tasarah dek angku-angku lah tu. Ditarimo jadi ndak diam. Ah, tapi kan itu kan satu usaho juo dah, Mak, nak. Iyo, usaho. Usaho apo? Usaho setan. Setan marah. Nan alah, salah nan cari-cari. Usaho jo pitih haram anak digadangkan, supayo nyo maleh guno ka awak isuak. Manuruik pandapek ambo, Mak Rajo Angek. Iyo. Lotere ko, ko jo porkas ko, ko indak haram ko doh manuruik agamo. Baa, indak haram? Dari ma pulo tu Ajo dapek kaji tu? Dangakan pandapek Ajo Laweh. Ambo ndak ka mandangakan pandapek Ajo Laweh doh, tapi pandapek agamo. Iyo, ugamo ko nan ka ambo caritokan, nan ka walian kecekan. Agamo jan dipasando-sandokan, Ajo. Jadi, baa? Nah, mak lah sambayang, nan bakurang-kurang amalan, nan indak ado, jan ditambah pulo jo doso baru, Ajo. Dangalah dulu kecek waden, Mak Rajo. Baganti-gantian kito bacarito. Ah, jadi malah. Cubo simakkan jaleh-jaleh. Lotere tu, ha, sabananyo kan undian. Iyo, iyo. Sadangkan undian tu buliah dalam ugamo, barati, oh, Mantari. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, daliahnyo. Pakaro daliah mandaliah kan beko-beko. Ambo taruihkan dulu carito ambo ko. Ah, betul, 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 betul. Ah, itu. Ya, betul. Ah, tu ciek tu ah baru ah. Nan tadi tu ah. Nan kaduo, eh. Keuntungan dari BT Porkas nan sagalo macam eko, ah, halal. Ah, tu. Halal. Lai jadi dapat ajo tah. Taruihlah dulu. Ah, itu singkatannyo dari, ha. Ah, itu. Batua. Itu dan itu tu. Batua. Sadangkan hadiah ko halal. Ha, manuruik kaji, eh. Ah, batua. Ah, ambo tarimo dari guru. Ah, barati magah. Barati. Itu baungkok-ungkok, itu tu analah namonyo ajo. Dah, baungkok-ungkok dah. Murtad namonyo tu. Kalau kasado urang koko murtad, lamak pulo lah dek waden. Mak gajo, ya. Nan susahnyo waden koko masuak narako surang. Urang banyak masuak sarugo. Iyo lah ndak lanteh angan tu pugaik surang. Lah dah. Oh, alah Tuan paliaro. Iyo. Eh, Jo, Jo. Kok manjunjuang basinggulung, mancancang balandasan, alasan ajo madisnyo. Kok soal hadis manghadiskan. Iyo lah ndak jaleh lo di den doh. Ah, iko alasan. Lah, jaleh. Nah, ko alasannyo, yo. Apo? Ambo bukak tariah Nabi Yunus, Mak, yo. Kadangan yo, Mak. Ah, apo dek carito, Mak? Tatkalo kapa nan ditumpangi Nabi Yunus, tuah, tu, yo, tasasek dalam lauik. Ah, tuah. Mako diparesolah ka bawah dek nangkodonyo. Manyalam nyo. Ruponyo, kapa ko disakangkan dek ikan gadang, Mak. Oh. Sainggo ndak dapek mangarik lai. Kapa ko ndak dapek mangarik lai. Iyo, iyo, carilah. Ha. Jadi, manuruik pangalaman nangkodo tadi, ikan gadang ko alun ka bajalan sabalun dilompekkan surang manusia untuak makanannyo. Akhirnyo sia nan ka dikorbankan? Aduh. Tantu dak ado nan namuah. Nah, mako diadokanlah undian. Ah, itu. Oh. Itu nyo. Sia di antaro panumpang tasabuik jo nomor, ah, inyo nan lah nan ka dihadiahkan ka lauak gadang tadi. Nah. Lah ado nyo dulu, yo. Ado. Dah lah, barang. Yo. Ruponyo ko, ah, takah dek Tuhan, nomor tadi tacabuik dek Nabi Yunus. Allah. Ah, baliau tu lah nan dilompek ka dalam lauik. Ondeh. Lalu dimakan dek ikan cako. Ai, ko tariah nan tarimo di surau ko, Mak, ah. Nah, itu marajonyo. Iyo, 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 iyo. Batua. Ah. Tu iyo tu. Apo lai? Ya. Karano itu kisah nan basuo dalam Quran tu batua tu, saudara. Iyo, batua. Tapi batanyo ambo saketek ka Mantari kini ko. Alah, urang-urang dalam kapa tadi mancabuik lotre karano maarokkan masuak paruik ikan atau karano tapaso? Tantu karano tapaso. Lain lo tanyo, Mak. Tapaso, yo? Iyo. Akhirnyo Mantari main lotre dipaso urang atau indak? Indak. Apo nan angku arokkan mamasang nomor buntut tu? Jaleh nan den arokkan pitih tu, Mak. Samo tu. Ah, jadi samo tu kaji Nabi Yunus tadi jo lotre buntut atau indak, nan maarokkan pitih nan samo. Ah. Samo indak? Saro, indak dapek di situ. Jawablah, samo indak itu kaji nan badaliakan tadi tu jo kaadaan lotre-lotre kini ko, ah? Jan dipasando-sandokan agamo, jan kumari sarumpang-pempang sajo. Batua je lah, eh. Eh? Lah samo apo indak itu tu, ah? Iyo, iyo, bang, ni pun okey je lah, eh, bang. Iyo, tanyo, iyo, tanyo jawek lah. Badoan ka den baa lo tu. Ah. Tanyo kiro-kiro Mantari apo tu? Akhirnyo ambo tanyokan ka Jo Laweh. Kalau batulak-tulak kini. Baa Jo Laweh? Cubo jawab. Yo, barangkali waden ko salah juo. Indak barangkali tu ajo. Salah gadang angku-angku sodonyo kalau mangatokan judi tu buliah dalam agamo. Musti tobat kini-kini ko. Yo, taroklah kami ko, oh, Angku Rajo Angek. Nah. Kini ko, ah. Tapi, baa kalau ado guru-guru tu bapitua macam tadi tu, ah, badoso ko kami mandanga atau kami malakukan, baa caro? Baliau dulu sakali bahumbankan masuak narako. Jadi, ndak singan urang banyak bahondoh poroh awak lah mancucu. Aha, lain awak lah, lain. Lain awak lah. Iyo, lai tatahan ati jajo. Iyo, ati angek, terang putuah okok, itu silalau deh. Nah, itu mangkonyo, jan disamo-samokannyo, kok ka badoso, angku badoso, silah nan agamo, ah, nan waden sandiri, ko, ah, ndak pulo urang taat doh, tapi nan agamo jan dibawo-bawo. Jan dikatokan buliah di agamo, jan dikatokan hadiah sagalo macam bisa, ah, tu ampun ambo. Manyangkak bulu kuduak waden. Manyangkak buliah gini nah. Alah, jaleh. Ah, itu tadi tu kan kaji tantang lotere kan, nah? Yo, yo, yo. Paham bana den. Iyo. Kini ado pulo kaji nan ganjia tantang bakoa ko mah. Yo, tantu iyo, kaji juo kan banyak. Ayo. Pitua ko ambo tarimo ka dari urang-urang ahli adaik ko mah. Baleh namo amak mandanga ka? Iyo, tadi lah marah. Tadi. Ah, permainan bakoa ko, ah. Sajak dulunyo adolah parmainan urang-urang baradaik tu mah. Ha, iko kaji ka. Tadi. Sampai kini, urang nan duduak di lapiak koa tu, ha, ndak ado nan batigo, ndak ado nan balimo dah. Itu iyo. Tapi barampek. Iyo. Ganok, ah. Iyo, ganok. Kaki meja ganok je tu ampek. Dangalah dulu dah, iyo, iyo. Ah, bagi urang Minang, angko nan ampek ko kan angko nan batuah kan? Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo, batua. Contoh kato nan ampek, iyo. Adaik nan ampek, iyo. Jalan nan ampek, iyo. Iyo, iyo. Ah, tibo di urang disabuik mampek. Nak tahu jo ampek, kato. Iyo, nak. Taruihlah, taruihlah, taruihlah. Jadi, permainan koa tadi ko adolah permainan urang nan ampek jinih. Kalau permainan urang nan ampek jinih, aratinyo sato tu niniak mamak koa. Ai, mungkin. Alim ulama bagai. Ya, mungkin juo. Cadiak pandai pemuda. Ah, ndak jaleh, ndak, ndak, ndak. Tapi permainan pemimpin-pemimpin rakyat itu mah, nambah koa. Taroklah. Ha, taruihlah. Itulah yang dimukasuik jo lambang nan tatagak di tangah, yaitu lampu. Ha, sabagai suluah bendang dalam nagari. La ilaha illallah. Pidoman urang banyak. Kamu taruih ndak? Taruihlah, iyolah, taruihlah. Tantu kami mandanga jaman tadi. Iyo, dek malanguih-languih den, maleh den, nah. Ndak badanga kecek den. Ha, cubo taruih. Ha. Ha, cubo caliak dek Mak Rajo Angek. Taratik urang main dia. Kok duduak sajo, baselo padek. Ha. Ndak buliah mancangkong dah, atau maunjua. Ha. Kok maambiak karateh, ajo tangan suok dah. Iyo. Kan bataratik samo dah. Kok mancangkuang, jatuah bomnyo. Janganlah den ngecek. Den maleh nah den disolang-solang urang ni. Ndak den pulang lah, leh. Ndak. Tarik, ha? Tariklah. Tarik. Tariklah, Bara. Ah, kok mambuangnyo tu karateh tu, yo tangan suok pulo. Ha. Kalau nyo lah coki, andak basorak bagai tu. Tantu iyo. Ah, tapi bajantik tu. Ah, bajantik tu lapiak saketek tu, ah. Iyo, iyo. Itu muko tu. Ah, atau sambang piapi tu, ah. Astagfirullah. Abih tu juo bagi nan mancabuik karateh. Ha? Iyo, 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 iyo. Ndak baimbauan pulo doh. Eh, ado mancabuik. Bapusek, ado jarum aluih. Ha? Ado babak sagalo macam. Iyo. Tapi basimbahan sa sangenek. Basingkokan ka mayat. Basingkokan lah. Iyo, iyo. Suduk karateh tu saketek lah. Ado porono, yo. Iyo, iyo. Itu ko. Ah, walaupun sakileh, urang lah paham tu, Mak Rajo Angek. Takilek ikan dalam lauik kecek urang, ah. Iyo, iyo. Alah jaleh jantan Jantan jo batino, eh. Itu undang-undang adaik dah. Iyo, iyo. Dari sabuk-sabuk sajak dulu, ah. Mak Rajo Angek tahu. Ha. Alah, lah. Ah, tibo diputuih ko, ah, tu ah, bako. Ah, karateh nan sabaleh alai tadi tu, ah, barapakkan elok-elok di muko nah. Oh, iyo, iyo. Ah, itu aratinyo luruih makanan tiliak namo tu, ah. Bana manahan bandiang. Basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Iyo, iyo. Sah manuruik alua jo patuik dah. Baa tadi tu? Manuruik, yo? Ulang-ulang tu maleh nah. Manuruik, yo? Alua jo patuik, nah, taruih, taruih. Iyolah. Itu kampuang tu itu bunyi dah. Nah, taruih. Ha. Mako urang nan main tu musti manusia-manusia nan cadiak pandai. Tahu jo karateh turun naiak. Ha. Iyo. Arih jo makan buangan kawan. Iyo. Ha. Capek manilai situasi dan tapek batindak di mana paralu. Allah, Allah. Ha, itu bahaso tinggi namo amak. Iyo. Ha, iko. Iyo. Ha, dek karano itu, koa ko harus dimasyarakatkan. Ha, mamasyarakaikkan koa dan mangoakan masyarakaik. Ha, baitu ko manuruik pandapek den. Ha, kan ko lai ditaimo. Ayo. Taruihlah, taruihlah. Ha. Ha, jadi bakoa ko adalah paninggalan niniak muyang sabagai budaya bangsa. Ha, yang mesti digalakkan serta dilestarikan. Ha. Oh, iyo. Jadi tahu kapanjangan lestari. Kalau suik tak tahu diri. Jadi koa masyarakaik ko yo, Bara? Iyo. Iko, no? Iyo, iyo. Ah, iko dalam rangka ko, tamasuak dalam rangka pambinaan moral spiritus. Apo? Spiritual. Itu Nicholas Strongkang. Moral spiritual. Sia, itu. Ah, namo itu. Generasi-generasi untuk penerus. Ah, itu. Itulah. Ah, itu kan bunyi anjuran dari aden pribadi tu, ah. Urang ndak tantu dek den, dah. Aba manuruik pandapek Mak Rajo Angek dah, lah cocok dek den dah. Ah, itu nyo dah. Hebat. Ha? Ajo hebat kan? Dah lah, tigo zaman pulo ambo iduik marah, iko baru mandanga pitua macam tadi. Dari ma dapeknyo di angku kaji itu tu? Eh, itu kok di ma-di ma dapek, den mangalau tanyo nah. Jan bagara-gara di den ni. Jadilah penelitian terakhir di si Marah tu mah. Ha. Iyo. Angku aku sato mamanakan tu. Ajo Marah mantari maiyokan pulo tu. Iyo. Iyo tu. Jadilah, Mak. Ancau kabirau. Luluih tanah Minang ko kalau sodonyo bapandangan macam angku-angku tadi. Tapi urang mangecek sarupo itu jo, Mak. Ado pulo tu datuak nan mangecekkan macam nantun. Ado. Ado. Ah, di sikolah rusaknyo masarakat, di siko luluihnyo adat Minang, karano jalan lah dianjak urang lalu, cupak dituka urang manggaleh. Kalau maangguak panjang se niniak mamak di Minangkabau ko, eh? Nan dikatokan urang lah iyo, tiok nan taulok lah gading, digaratak urang saketek lah mangaludun, alamat anyuik sarantau anak kamanakan ko. Bagulung lapiak Minang angku-angku, tingga kato nan di ujuangnyo se lai, bagalau di tangah padang. Ai, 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 amuah se dikuncang kenongkan urang. Jadi Marajo ndak setuju? Indak mangakui, barati urang main koa ko sopan santun manuruik adaik. Bukannyo main ampek jinih? Iyo, iyo ampek jinih bana tu. Tapi jinihnyo jinih teh. Ba tehnyo? Ampek teh, ampek teh, lai jaleh? Iyo, iyo, iyo. Tengak, tea, tere, tenggen. Ajo tea marah, tere mancari tengak. Rajo Angek kurang aja. Ah, jan nyowang. Cubo ulang sakali lai. Tunggu, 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 jan mabo sakali. Ulang kecek ang tu nan tadi baliak. Indak. Kalau ndak disungkahkan, lucu mana laweh tu. Astagfirullah. Manyangkak bulu tangan den. Oh iyo, mambunuah urang tu ka di siko kasudahan. Pakaro bunuah mambunuah beko, Mak. Bunuah den di ma ka Mak latakan? La ilaha illallah. Tunggu, tunggu, Mak. Batanang, batanang-tanang lu, Mak, eh. Tunggu, Mak. Tanang, Mak. Jo, Jo. Ah, duduak, Jo. Duduak. Jan tagak lah, Jo. Den seret bukan? Kain saruang ajo ko lah sampian tangga. Iya, tangan nah. Usah darah paneh, sadonyo, Mak, Jo, eh. Ha? Cubo dangakan pulo alasan urang dek Mak. Ah, jan nan di awak se nan lalu. Mukasuik Ajo ko kan mangatokan kan kurang aja, sabab siapo nan indak pandai main. Barati inyo masih kurang ilmu tantang parmainan. Jadi, kurang ajaran tantang bamain koa itu alun cukuik ilmu namo. Ilmu andaknyo lai dimarah, ha? Nan itam nan putiah. Nan kulabu lah, Mak. Ah, buliah. Ko iyo nak nan kulabu kan bangkai yang tu. Mak, Mak, Mak Rajo Angek. Mak Rajo Angek. Mak, Mak Jo, Jo. Namuah aja dah nya. Diam lah. Den camuak saking kuapu ko. Aniang lah je. Iya. Aniang lah. Oh, Mak. Rajo Angek. Ya, Jo, leh. Urang banyak saketeknyo manaruah pulo, Mak. Jadi? Tapi rancak Mak mandanga sabanta. Kalau diambiak kasa, kecek Ajo tadi ko, yo kasa, Mak. Iyo. Iyo, iyo, batua tu. Tapi kalau dialuihkan bisa juo. Mak Rajo Angek kurang aja mukasuik. Alah, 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 alah. Jadi taruihnyo kurang aja tu je, leh. Dah nah, pai, leh. Kama, Mak, tu, kama? Kalau di siko juo den balengkongan baik beko siko. Lah manggaretang-garetang ujuang kaki den, manggaretang talo cacak angku-angku dicaliak. Oh, Mak Rajo, ari mudo lah, ya? Ini ka pai. Bia, bia, bia lah, bia, bia nyo pai jo. Jan pagarah nyo. Ya, jan pagarah nyo. Nyo urang lah tuo nah. Ya, pai, pai, awak dah kerengkang-kerengkang ni. Gaek karengkang. Bak janyo kalian lah. Gaek karengkang. Granat lah sodonyo bi mati lah. Gaek karengkang. Den adu jo kaki den ko batua buang. Alah, indak ka talok dek awak batigo dulu, Jo. Dak talok dah, padek gaek dulu dalan ha. Bialah padek-padek kan. Ha. Badannyo se basisiak. Nan baketek-ketek. Ah, banyak. Buah dinyo tu. Nan baketek-ketek apo kini ko? Ado lah den. Kumo. Jan mangecek jo. Dewa tajungkang saisuak, satarminal pareman dikandak kano. Ya. Kan itu nan malaikat mauik di tapi danau. Wah, den, kalau potong Rajo Angek tu, api ka manyambua di muncuang takuik dah. Kecek je kadang nyo. Ah, tu, tu, ah. Tu, balau, ah, Mak Rajo Angek tu datang kamari tu baliak, ah. Hah? Abah. Ajo, Abah. Antok sudah. Ajo ka mancubo, den kato nyo, ah. Saban urang gaek, urang gaek. Lah, ma tu baliak. Kupiah den tingga. Ah, iko masih anduk gilo, ah. Ah, cubo den tanyo nomor ka inyo. Ah, kadang-kadang diagiah nomor nan padek nah. Sabab urang gilo ko kawan jo setan. Oh, Andui! Andui! Kajak lah. Ah, den ka batanyo urang lah. Duk, nomor bara BT ka kalua bisuak, Duk? Ah, BT. Yo, yo, yo. Duk. Kamari lah, ang. Ang nyo rokok, nak? Ah, ko rokok, ah. Ah, ko. Ah, kan. Ah. Ah, ya. Itu rokok, ha. Ah. Ah. Masuk, masuk. Ah. Eh, Nduk. Ya. Waden ko lah banyak kalah, Majang. Lah kalah, Nduk. Cubo ang agiah den nan nomor nan dapek ciek, ah. Ah, sakali ko sajo jadi lah, Jang. Iya. Sabab kalau manang den, ah, den ndak ka main-main lai dah. Ah. Ah, cubo lah angkek, Nduk. Iya, iya. Ah. Jangan lalu, ah, nomor bara. Iya. Abih ko den balikan ang sabungkuih ka, rokok ka. Ah, nomor bara, Nduk. Nomor bara. Iyo, nomor bara. Nomor bara. Iyo, bara, macam nomor bara je dah. Nomor bara. Ah, awak batanyo, ah, inyo batanyo lo ka awak. Iyo. Nomor bara, Nduk. Bara, bara. Ah, bara, Nduk. Hah? Bara. Eh, setan ang, ah. Setan deh, Ado lapuak ang jaga. Oh, lapuak ang. Iyo. Wang gilo, ah. Wang gilo. Gilo, wang gilo. Wang gilo. Badan dikato gilo, ya. Gilo nomor 87, ah. 87. Ah, yo, bana deh, nomor 87 tu. Yo, bana, nomor 87 tu. Yo. Adik. Ah, adik, eh. Oh, anto ndak manggaleh jo? Tu ndak manggaleh. Pokok lah tandeh. Jadi, baa caronyo? Kama pai pokok ajo? Batanyo pulo, weh, kama pai pokok ajo. Acok tanyo diri awak tu. Iyo, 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 iyo. Diguluang bete jo. Alah, iyo, iyo. Iyo, nasib, nasib. Oh, bagalak deh, Mak, eh? Bagalak lo, Mak, eh? Cimooh, Mak, eh? Jan berang. Berang, berang, berang. Awak tu kan sanasib, Mak. Sanasib saparasaian. Kali ngah, bekas kali ngah, abi den, eh. Jawi den jo. Jawi den lah tajua jo. Iyolah jawi, gai. Ah, iko lah sudah basiarak pulo jo urang rumah. Jawi nyo duo. Manyalang cincin nyo se nyo jo, ah. Agak sabanta dak diagiah ka nyo tu. Manyalang cincin? Sia pulo urang nan ka namuah manyalang cincin untuak mamasang tu, eh? Tapi kan, anu kan bini den tu. Aden tu memang mambali sadono. Eh, batua, batua. Tapi kalau salang pasalangkan ka tukang judi macam awak-awak ko, ah. Sia lo urang nan ka namuah. Rancak urang basidakah ka urang buto, ka fakir miskin, ka masajik. Hei, lah, hati-hati, ah, tili-tili carito. Ah, tu sia tu, ah. Lain lo honggak-honggak kamari, ah. Oh, si Marah tu, ah, yo. Hah? Iyo, si Marah bantuak e mah. Tangah-tangah nah bantuak urang kajahan tu, bantuak nampak jan ah. Oh, anu, anu. Aduh. Tolonglah tu, Abang. Ah, tu ah. Ajo. Ah, iko batua, Jo. Hah? Nan kini ko, Jo, ah. Aden ka mintak tolong bana kini ka Jo, ah. Oh, ayo. Mintak tolong ka waden. Apo lo nan ka den tolong? Tu dikaja urang gilo ko bana bantuak e. Dangalah, Jo, ah. Danga malah. Tolong lah. Salangi den kini ko, ha. Pitih 5.000 rupiah. Ha, agak capek katek, Jo. Iko nan sabana padek nomor kalua mah, Jo. Pasti mah kalua. Ha. Batanang lah saketek, Marah. Hah? 5.000 apo ko mukasuik? Iko aden baru sajo diagiah dek si Anduk, si Anduk nan gilo dia. Oh, si Anduk. Ah, itu ajo. Si Anduk nan gilo dia nomor padek. Ah, tapi aden pitih ndak ado dah. Jadi, kok dapek deh, ah. Tolonglah pasalangi den pitih deh ka 5.000 rupiah. Bah, bah. Ah? Pitih? Iyo. Iko. Pitih marah ka manyalang? Ah, sakali ko, ah, pasti bingkeh sado alang, ah. Cayolah. Eh, batua dek bagalak ni, kan? Oi, oi, oi. Aden serius, ah, serius den, ah. Urusan salang manyalangi pitih jo aden ado carito malah. Puduah. Jo. Itu si Anduk dia, si Anduk nan gilo. Ndak ado pakai si Anduk, si Anduk, si Andukan. Yo, danga lah den, eh. Si Anduk nan gilo dia mangatoan sabanta ko, ha. Tu sabanta dakek jambatan dia, den ngecek dia nah. Nomor kalua 87 nyo. Ha, salangi lah den sabanta, jo. Eh, bara. Sadangkan ambo manyalang ka bini kanduang ndak dapek. Ha. Ai ko ka manyalang lo pajo mamintak sisiak kalimbek. Eh? Ayo, batua lah. Iyo, iyo, iyo. Ko ndak namuah jo. Ndak lai nak. Ndak namuah manyalang ndak. Awak kongsi lah, wak, batigo lah. Ko dapek ko tu bagi tigo lah, wak. Kan dah ada. Oi, bara. Ajo Laweh ko bukan sian duit gilo ko. Iyo dah. Kok lai ka bapitih waden sabanyak nan tu nah, rancak lah den mamasang sorang kecek Panji nah awak ko lah, rancak lah den lansuang. Iyo, tapi Ajo kan ndak tahu doh, bara nomor nan bakalulun deh, ha. Nan bakalulun ma ko? Sadangkan tadi Marah lah mangecekkan 87. Abak aku ndak tahu tu. Iyo, iyo, iyo. Jadi aratinyo Marah ko lah gilo pulo macam sian duit. Oh, batua, Jo. Lah samo gilo. Ah, jan. Nan gilo eh, Jo. Jan, Bang. Ajo nan lah gilo, eh. Manga lo aden dikecekan gilo. Jo, caliak kini ari rami di ari balai. Ajo ndak manggaleh deh. Anak gilo namo deh. Eh, kalau bantuak tu caro eh, si Mantari ko gilo lo, Pak. Abak ko pulo aden nan kakecekan gilo. Dicakak-i bini. Bisuak carai, ya. Jadi, kasimpulannyo ko lah, bara. Kito ko lah gilo sadono. Marah gilo, Ajo dalang. Mantari pasiak. Memang batua juo nah, Jo. Kok dipikia-pikia bana nah, ulah dek Bete jo Porkas ko, ha, kito iyo lah samo-samo tadadak kini. Sabab ibaraik curito Mantari tempo hari, eh. Lah tasakek kapa Nabi Nuh tu, ha. Ndak dapek manggarik lai. Kini baa nan ka rancak dek awak, ha? Eh, kalau ka batanyo ka waden nan ka rancak, tangguang surang-surang aja panyakik ko. Ah, itu kan jaleh dah, yo bana. Tu ndak guno ditanyo, ndak guno dikecek lai dah. Wajar lai. Tapi, baa ka kito lai ko, ha? Kito bakawan, ha? Ah, saro. Ah, bana rancak. Taruih, kapala mandi basah. Iko ndak basah-basah lai ko doh, Jo. Tapi lah kuyuak wak sado, ha. Pendek eh taruih, maju taruih di ambo pantang mundur. Yo, ka taruih, badan ka ilang. Ka suruik kan badan ka malu ko, Jo. Dek ambo ganjia. Kalau lah tajarang bae ko, ha, dikisai taruih jo ko nyo. Dak ka jadi nasi, jadi karak. Tapi kalau ka babaliak di tangah jalan, pantang nenek muyang waden lai jalai. Eh, ye. Sansaro nyo, Jo. Saro. Sabalun kito anyuik jauah, Jo. Rancak kito pulang ka pangkalan baliak. Talaik. Nan ka talaik, iko karajo awak salamo ko lah cilako sado alang, ah. Lah talaik kecek waden. Alun. Alun talaik lah, Jo. Kok dek den nan takana jo, ah, kato-kato Mak Rajo Angek Saring, ah. Ayo, kito ko lah sasek sado, ah. Itu. Alah, alah. Ko, ah, tumbuah pangana di den kini ko. Aduh. Ah, den ka mausul ciek di. Ha. Usul apo? Kito pai ka Marajo Angek bana. Pai tu pai. Didangakan dulu, Jo. Dangakan, dangakan malah apo juo? Dangan. Nah, ini tu batua. Ado sasuai jo pandapek Marah tadi tu. Aduh. Kito baranti bajudi ko. Kito pai mangaleh ubek jo baliau. Sah. Sabab kalau di kampuang ko juo ajo, ah, kito mati aka. Ah, mati aka. Ah, rancak kito bakuliliang-kuliliang nagari urang. Manyanang-nyanangkan utak lah. Asa bana padek. Ah, itu sasuai den nyo memang itu, itu bana nan den mintak tadi nyo. Jadi usul Mantari tu memang den tarimo nah. Ha. Baa rancak. Pai kito ka rumahnyo Matota. Ha, beko dapek se nah ka dek awak tu. Yo. Atau buka pulo kiro-kiro kalau awak mangecek jo baliau. Nan ka indak-indak je pangana angku-angku. Eh, Ajo takuik, yo? Bukan pakaro takuik manakuik. Apo pulo nan ka den takuikan jo Rajo Angek tu? Den simi se mati tu. Ilimu, eh? Iyo, ilimu no. Ha. Tapi bukan ilimu sihir ko jo, ah. Ha, tu? Cuma ilimu baliau ko tantang pangalaman sabagai urang tuo. Nasihat-nasihat baliau tu tempo ari batua sadono. Ah, kini ko baru taraso jo. Ah, kini baitu salah kini. Kini waden kini manyabuik ni, eh. Ah, nan malam ko, ha. Ah, kito pai ka rumah Mak Rajo Angek lah. Ah, baa Jo laweh lah. Pai kito batigo jo. Yo. Cayo lah. Ndak ka badandam gin jo Ajo tu. Cayo sajo tu. Adolah paham bana sipaiknyo tu. Iyo. Indak pandandam tu doh. Indak pandandam tu doh. Heeh. Ba Jo? Kalau kito sampai baiyo jo gaek tu, ah, alah jaleh je kito dibasuah aia ko jo etongan. Malu gadang kito sinan jadi. Eh, biasonyo doh. Kito pandang sajo balau tu sabagai mamak kanduang. Ah, untuang-untuang tabukak juo ko jalan dek awak ado bako dah. Yo, yo, yo. Ah, ba Jo? Kanapa tu doh? Benjamin tu doh. Eh, den tahu bana nah, kalau Ajo ko sabananyo basinggalik, basobok jo Mak Rajo Angek, ya. Ngaku sajolah, Ajo kan takuik ka inyo, ya. Den tahu nah. Takuik indak. Alih. Eh, apo pulo nan ka den takuik, anyo manusia. Cuman, anu, sagan jo baliau ko. Ah, kalau baitu dah, bako kito pai. Ndak ado carito lai dah. Sasudah luhua ko, kito bakumpua di lapau Ajo ko. Ah, lai cocok ni mantari ni lah. Lah, lai setuju? Setuju. Ha, siko kumpua. Jadi tu mah. Ha. Eh? Iyo, iyo, iyo. Jadilah, tapi jan diangek-angek lo saluang tu di sinan. Beko baadu-adu lo den jo Mak Rajo Angek tu. Eh, sabana takuik, ya. Capek lah, Jo. Batua dah manggudian-gudian ni, Jo. Capek lah, ka muko lah jalan tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Oh, dulu, dulu lah, den di balakang sajo dah. Kena di mano ni? Jadi, ma, ma. Jadi di rumah, indak teh? Iyo, cubo. Baco salam dulu. Assalamualaikum. Sakali lai lah. Iyo. Sakali lai. Ah, iyo, indak. Cubo sabuik sakali lai dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Kami. Kami. Lai di rumah, Mak? Oh, oh. Ado tamu. Ado lah, ado lah, ado lah, ado lah. Jadi, Mak. Ah, naiak lah, Cok. Kamari lah, Cok. Capek lah. Kena tunda dulu lah. Naiak, naiak, Mak. Mantari. Yo, yo, yo. Baju lah, weh, ko yo. Ah, lai langkok nampaknyo ko. Cukuik sajo, cukuik, kan. Duduak, duduak, duduak. Alah, rumah kalebuik sia. Alah, dah, dah. Iyolah, sarok, bakunsau sanampaknyo. Awak bagarak dulu di balakang saketek tadi. Oh, iyo, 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 iyo. Indak jadi tu, ah. Karajo apo, Mak, kini tu? Manyisik dinding dapua saketek, kapatangkan kabo-kabo gadang. Iyo, iyo. Nah, jadi rabah batang batiak di balakang, dimpoknyo dapua. Iyo, iyo. Nah, dindingnyo palupuah lah racai, tantu iyo disasaunyo. Batiak, yo? Batiak tu, ado, Mak? Batiak, batiak ko anu, nan mamakan ko, batiak, batang batiak. Batiak. Kaliki. Iyo, iyo, kaliki. Oh, sampelo. Ah, iyo, sampelo. Bahaso kami di Baruah, batiak namonyo tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kalau ubi kayu di angku-angku, oh, Parancis, nah. Parancis di kami palu Cino. Oh. Antah nan mano batu, antah dari Eropa, antah dari Tiongkok pulo. Sabana, samo-samo batu, sabana. Ah, dek lain bahaso, eh. Iyo. Kakak ka mano, Mak? Ah, kan itulah. Nan wak indak urang sajak kapatang rawatibnyo bangkik. Apo? Rawatib, rawatib tulang, keh? Oh, sudah rematik, yo? Rematik. Rematik. Rawat, apo? Iyo, iyo tu, rematik. Ah, itulah, lah manggogoh kini tu dalam biliak. Allah. Ah, nan paja-paja, ado nan ka pasa, ado nan ka basikola. Ado juo paja nan sikola, Mak? Nan paling kaciak umuanyo 2 taun satangah. Alah, alah. 2 taun satangah, Mak? Baa? Indak. Hah? Ando ditangangak mandanga, kan? Indak. Singga lah tuo, ye? Oh, indak. Iyo, iyo, Mak. Iko cubo pulo. Ando tu mambutun sajo. Baa, ando aning-aning sajo, Mak. Indak, Mak. Oh. Kasnemoh ni. Ah, indak tu ah. Ah, ikolah panyakik ambo kini ko. Lah ngengak pangana tu kadang-kadang bacando urang inguah. Lai ka mungkin balawan jo ota se dari tadi tamu, indak ciek narareh. Heh, alo tu mah, ndak usah lah tu mah. Kami kan ko ndak tamu dari jauah doh. Ah, ndak macam nan tu doh. Ambo jarangkan aia sabanta ka balakang, ota-ota se lah cacah deh. Kok ayah-ayah nado beko, kok panggang pisang bagai, yah. Sago lah, Mak. Duduak sen lah. Kan mungkin pulo mamak ka dapua. Ah, ndak itu doh, ambo caliak se lah pintak pasalidih balakang. Ah, nan ka dikunyah-kunyah sambia maota. Ndak usah lah, Mak. Jan bapisang-pisang bagai lah, Mak, eh. Duduak san lah, Mak. Alah, ka baa pulo ti rasonyo, ha. Ndak ciek nan dapek. Bara. Oi. Sampaikan lah tadi dek Bara. Baa ka rancak, eh. Kok mandari se nyampai baa nyo. Bagus lai. Ha. Sakadek se tadi. Tadi sajo lah. Ha, dah itu dah. Rancak ajo lah, weh. Jo, Jo. Oh, Jo. Yo, yo. Mulai ajo se lah, mulai lah. Nan lain je lah. Dah dapek den ambo gaek tu. Eh, ya, kaban tu, batulak-tulak mangecek. Baa nan tajadi? Ado nan mati bagai, ado katibuan kawek dari urang bagai, indak? Indak, Mak. Indak tacameh pulo den mancaliak angku-angku batundo-tundo tu, mangecek. Eh, iko dek karano kaba, yo, ka mano kaba elok, Mak. Oh, lai kaba elok. Lai. Itulah badalah tu pangana den. Jadi tadi tu kok kaba baa, ha? Bak cando urang tapo bana mangecek jaro jangek. Eh, indak. Eh, kisah kini ko. Kaba tu, tadi. Eh, Jo. Dia ka disabuk dah, potongan. Ndak taruih salah yang ka dikecek kan tu, Pak. Eh. Ha, Pak. Ah, nyo macam iko, Mak. Ha? Ha, ya, kecek. Cubo urusan apo? Cubolah, taruih salah. Eh, kadatangan kami kamari, Mak, ha, sabana yo nak mangecek jo Mamak saketek, Mak. Iyo, mangecek, macam caro mangawek bisu lah, bakuliling-kuliling. Dari tadi kecekkan lah nyo den. Eh, urusan, iko urusan iduik, Mamak. Ha, urusan iduik. Ha, buliah. Ha, ya tu. Urusan manggaleh. Soal taranak, batani. Iyo. Ha, bukak salah. Iyo, iyo. Duo se acara nan tak buliah dibukak di rumah ko. Iyo. Paratamu pulitik, yang kaduo judi. Iyo. Ha, kalau ka mananyokan kode, tako-taki porkas, atau bakoa, bajudi sagalo macam, ajo maaf angku-angku ah. Iyo, iyo. Ambo usia dari siko sadoalahnyo. Iyo, batua, batua. Yang kecek ati beko. Ha. Ndak itu doh. Ha, ya tu. Ah, mukasuiknyo kami batigo datang kamari ko, kami ko lah sabana lah sadar. Iyo. Alhamdulillah, iyo, iyo. Kalau macam tu. Iyo. Ha. Jadi, iyo, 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 ndak talok, ndak ka main-main kami lai, Mak. Syukur. Sado kecek Mak Rajo Angek, nan kapatang ko, ande. Kasadonyo batua tu, Mak. Kini baru taraso dek den, Mak. Taraso sasudah masiak kuntang, sasudah manjua manggadai, yo gitu. Hah? Ah, batua lah, Mak. Ha. Kini ko kami yo ka mintak tolong bana ka Mak, Mak. Sabab kami ko datang kamari ka mintak aka ka Mak. Aka ndak ado siko, pai ka rimbo. Anu, Mak. Artinyo nah, batuka-tuka pikiran yo, Mak Rajo Angek. Batuka pikiran? Iyo. Pikiran angku-angku untuak ambo, pikiran ambo untuak angku-angku. Macam nan tu? Hei, cak. Ah, rugi ambo tadi. Ah, anu, oh, Mak Rajo. Ba, Jo. Ka mintak patunjuak jo, Mak Rajo. Ndak tabaliak, Jo. Ambo kan urang kurang aja. Hah? Ah, maafkan ambo, oh, Mak Rajo. Ayolah, salah ambo. Iyo, salah. Jadi, tarutamo diri ambo sandiri. Ah, ambo lah malawan ka Mamak. Ah, minta maaf ambo. Jo tabiaik ambo tu, ah. Nah, jadilah. Iyo bana lai jo kasadaran kini ko Ajo minta maaf. Ayo. Iyo. Ambo maafkan. Ah, sabaliaknyo ambo sabagai urang tuo, tantu ado pulo ko kasalahan ka angku-angku. Maafkan pulo ambo. Nah, ka tando putiah kapeh pulo dicaliak ko, putiah ati bakadaan kato urang, deh. Iyo, iyo, iyo. Ah, jawek salam ambo. Ah, marah, salam ambo. Iyo, iyo. Ambo jawek ka Mak. Ayo, Mantari. Iyo, Mak. Ah, maaf ambo. Ajo lah, weh. Eh, salam. Ndak usah basalam-salam. Tu bagai, Mak, ah. Ah, itu ndak barasiah jo namonyo tu. Jaweklah salam ambo. Anu, Mak, ambo ndak basalah. Ka mungkin pulo ambo ka Mak, oh, ka mintak maaf. Durako lah ambo nyo, Mak. Ah, kalau baitu, Ajo mauluakan salam, ambo manjawek. Banyak. Indak, indak, Mak, indak, Mak, indak. Ajo takuik tu, Mak, ka basalam jo Mak Rajo. Takuik baa, makan urang ambo. Harimau ambo. Takuik jo panaruahan Mak Rajo Angek tu. Oh. Indak, indak ka baa, Ajo. Bak dikatokan dak barakah. Singgan bapisau tajam kamari bicara tu sajo, batampak-tampak pulo barang ko, Jo. Dak ka dia doh. Anak ambo, yo, taruih tarang ajo ka Mak Jo, ah. Ha. Ambo ko yo agak anu, ah, agak anu, ah, takuik, anu, ah. Alah, Ajo, Ajo. Sabananyo gagahnyo ko nan, ko nan pokok padang sabagian, ah. Suaronyo ko nan malapiah-lapiah, tapi nan isi ompong malompong. Ndak ciek, eh? Ndak ado. Ndak sabagai alah. Urang maninjau ko lai jaleh, gagah dari jauah. Rancaknyo danau tu kalau dicaliak dari ambun pagi. Iyo, batua. Aia hebat. Ha? Santiang, indah, kato urang kini. Iyo, iyo. Ah, tapi kalau ditajuni ka bawah, kosong. Ndak ado apo-aponyo. Marandah awak, yo. Indak marandah doh, iko nan sabananyo sajo. Jadi, elok maninjau tu dari jauah, dari dakek ndak ado apo-apo. Ha, dan maninjau yo bariak, tapi indak bapasia doh ajo. Alah, Marajo. Cando harimau manjagok kuku tu nah elok. Karambia nan sadang panuah ndak babuncang tu. Namo se lewat tangan tokan, yo, nah. Yo bana tanang antok, indak bagoyak doh. Tapi masin buatan Japang dek, diputa nan manjarjong. Bisa tagang awak dek kanai listrik ni lah. Mamandikan urang jan jaya sagalo, wak. Basah-basah marah. Kalaupun ado, iko kok ado, ko. Yo, yo, yo. Biasonyo urang nan manaruah tu samo jo pilem koboi, kan. Yo, yo. Baru mudo lai manonton pilem koboi, ko. Lai, iyo. Apa pilem koboi, yo? Nah. Tansano banik ko ndak basinjato, nan anak mudo pantang manembak. Tapi kalau bapistol ciek surang, baru sinan bakatantuan iduik matinyo. Duel namonyo. Iyo, iyo. Tapi nan apo ndak bahan. Ajo kamu ah pulo. Ha? Nan baremek-remek ka dilapeh ka ajo. Itu si giriak makan kalabu namonyo. Kalau jaleh jo. Jadi ambo jawek salam Marajo. Tapi basaraik ko mah. Salamaikkan ambo. Iko ko nan tingga di balakang ko, beko nak jadi gadang ko dah. Batua tu. Kalau gugua beko bulu ajo laweh agak salai turun janjang ko, rampakan bukik subarang kami tu. Timbun urang Piaman, di urang Piaman danau kami tu. Itu kami sabalik ko marah. Yo. Jaleh lah tadi, yo, di baliak kami ko urang Pariaman ko. Yo. Rampakan bukik tu. Buliah tatimbun danau tu nak mati rajo angek sinan. Itu sumpah ambo. Kok caro itu caro. Ayo, bialah ambo minta maaf ambo maju ah. Samo-samo. Bakarilahan kito dunia akhirat ko ajo ah. Ayo, ayo. Ayo. Batua, batua. Babaliak kito ka pangka kaji, Mak. Yo. Bapangakan kami nan rancak kini ko. Tolong bukakan kami jalan. Jan sampai tarambau juo kami ka ngarai Porkas jo BT ko, Mak. Bana ka rancak, Mak. Tuh, tuh, tuh. Oh, itu. Iyo. Iyo, tu marah. Batua, batua, batua. Ajo? Iyo, iyo. Gitu. Kalau ditanyo baa nan ka elok, yo, di ambo mudah sajonyo. Papatah urang tuo awak kan mangatokan, talanjua suruik, talangkah kumbali. Iyo, iyo. Sasek di tangah jalan, babaliak ka pangka jalan. Iyo, iyo, iyo. Aratinyo, adok-i karajo lamo sabagaimano nan sudah-sudah. Iyo. Batua. Ajo laweh, bangunlah lapau baliak. Iyo. Marah iyo bana batukang lah, baitu pun mantari suruik ka tani. Batua, batua. Iyo bana pilin lah talingo lai. Janjikan dalam ati indak ka maulang karajo lamo tu juo. Iyo. Ha? Iyo, iyo. Indak ado urang nan ka marubah diri kito ko doh, kacuali diri awak surang-surang. Batua, batua. Ha, yakinlah tu. Ha, jadi nan kini babaliak sajolah ka karajo surang-surang. Iyo bana balakang bulek, eleh judi manjudi tu. Ha, itu sajonyo. Tarimo kasih, Mak. Sabananyo, Mak. Yo. Apo nan Mak kecekkan tu, bana sadono, Mak. Yo, yo. Syukurlah Mamak capek manjagokan kami. Kalau indak, mungkin anyuik kami sarantau anu dibueknyo, Mak. Yo, anyuik sadanyo. Ayo. Yo. Balingka Koto Pambatan, katigo jo Koto Tuo. Iyo, iyo. Kok indak Mamak turun tangan, gantiang ka putuih sadionyo, Mak. Batua, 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 batua. Tapi sungguah pun baitu, Mak. Untuak babaliak karajo asa, rasonyo sulik, Mak. Kok ambo labiah? Nah, itu, partamonyo awak lah tandeh. Iyo. Urang indak picayo lah, Mak. Salain daripado tu, yo, baa tu, Jo? Kalau nan ambo, Mak, pribadi, ah. Atau urang kini ko minder, atau kanai mental, atau mungkin ko seher ambo bisa kanai. Kok dapek, iyo nak marubah-rubah tampek tagak, kecewa ko, Mamak. Baitu, Mamak. Iyo. Iko kami nan batigo datang kamari ko. Ayo mamintak bana bakeh Mamak, mah. Apo tu? Baoklah kami ko manggaleh ko, Mak. Apo karajo Mak Rajo Angek ka, kami turukan. Nan baiak, Cah. Nan baturukkan tadi, baturukkan bapangakan, yo, iko nan turuk. Nan baitu, Mak. Kok kateh ka Amak ado, kami kateh lah. Iyo. Kok ka bawah, Mak, kami turukan lah ka bawah. Oh, turuk. Iyo. Itu. Jadi, pendeknyo, Mak. Dek lain bahaso, ko ajo di kami baturuikkan. Iyo, iyo, iyo. Ko dinyo baturukkan. Iyo, iyo. Samo sana ti, Mak. Marah kurang Solok. Samo-samo mandaki, manurun ka lurah. Iyo itu. Samo-samo jadi, makan. Yo. Samo-samo ditahan. Jadi, bakato-kato urang. Kapalang kasiah, Mak. Ayo taruhkan kasiah dia dah. Ah, ndak ibo Mak jo kami nan batigo ka. Alah sampai tu? Iyo, Mak. Tu buliah lah. Nah. Kalau di ambo nan ado cuma nasihat-manasihat tu lah. Iyo. Kok takalok ka manjagokan, lupo ka maingek. Iyo, maingek kan. Tapi untuak manolong sampai ka bunjainyo, ambo ndak kuaso. Eh, tu ndak mungkin lah, Ngelin, Mak. Apolah nan ka dapek di ambo? Pitih indak, pangalaman jauah. Iyo. Ha, ka ambo bao angku-angku manggaleh. Kalau dicaliak sandiri salawik salamo nangko. Iyo. Pado ambo hanyo tukang ubek. Basorak di tangah balai mancarikan paruik ndak barisi, pungguang ndak basaok. Iyo. Kok lai banyak dapek pitih ka dia, nyo? Ah, indak pulo, dapek pagi untuak patang sakadar jan maimpok ka pusako se nyo ko. Apo lai badan ko lah tuo. Iyo. Lah makin lamo makin jai-jai rasonyo. Iyo. Ha, kok saisuak maso tulang lai kuat, pangana sadang tajam, manga mangecek. Bak urang dikaokan pulo, taga dek suratan juo nan alah. Nah, yo nan tidak ambo cubo saisuak. Yo. Sajak dari nan ala taruih ka nan haram bakaokan tu. Oh. Alun ka bara jo urang angku-angku kini ko lai doh. Eh, alun lah. Ha, oh, pareman ka dikatokan. Alun lah. Manarimo upah batinju se 3 tahun lamonyo di Medan. Oh, di Medan. Iyo. Di Labung Tandai, di Muaro Aman manggalapkan ameh. Nah, lai urang nan 3 hari 3 malam dak turun-turun dari lapiak koa. Wah. Ah, iko lah urangnyo, Rajo Angek. Yo, santiang juo, Mak. Yo, minum ka dikatokan. Alah, nan mutah kayak, sodo isi tambusu kalua, kateh, alah, jo nan marasoi. Ah, macam nan tu mabuak saisuak. Tak masak matah jo, Mak, dulu. Eh, iyo, iyo, iyo. Ah, manjua ramuan bin, mansejundaikan urang, manggayuik. Kalau ambo baco, yo raso ndak ka baampun doso. Banyak angku-angku sambuah, sagarobak tulak pangalaman buruak. Dek itu juo lah mangko ambo banasihat ka angku-angku. Ambo lah kanyang jo judi, ko lah kanyang, lah pasai, lah pueh. Jadi nan kini, alah. Amuah ambo mambawa angku-angku manggaleh, tapi lai ka taturuikkan manggaleh bek. Ah, itu yang ka baco. Ah, lai ka lanteh angan bapidato ampo di tangah urang rami. Macam-macam parangai manusia nan ka diadoki ko. Yo kan itu. Bayangkan salah dimarah kini ko, ah. Yo. Barang dak bapokok tajua maha. Yo, yo. Nah, kalau lah tamuloi bakatubah beko pantang mantak ka mandapek pitih. Ah, manyakinkan urang mangko, ah. Iyo, iyo. Lai ka tabuak pangana. Cubo gunung-gunang bana tu. Bajo. Iyo, tu ajak tu, Mak. Iyo kan itulah, kan itu mangko awak ka baraja ko, ah. Yo. Ah, taruahlah. Kalau iyo ka pai, yo, kapandaian angku-angku. Mantari manga nan bisa? Iyo, kalau den bisa badendang tu, no, Mak. Ah, balagu, yo? Manari, basilek, basulap saketek. Ah, mangecek sagalo baso, ah, lai den cucu, lai pandai jo den, Mak, ah. Ah, itu tapakai tu untuak hiburan beko. Hah? Bisa tu. Iyo, iyo. Pangumpuakan urang beko di ma ka manggaleh ubek. Lah tapakai tu mantari. Apo jo? Alun picayo den, eh. Baterai ciek dulu nyo, pandai indak, eh? Buliah, buliah, buliah jo. Cubo lah lagu dia jo. Ah, tu, cubo lah. Aku bahasa India ko jo, ah. India lah. मेरे के परखाना तरबाई है ला। Ah, bahasa Cino. Bahasa Cino, eh? 青天朗朗赛天晴。 Inggrisnyo ko dah habis ajo. Ah, jadilah, alah pulo tu. Banyak tu, ko ka balakang. Ah, kalau marah, ayah kapandaian. Bapidato lai barani. Hai, kalau bapidato deh, bana dikecekan deh, Mak. Ah, cubo teh. Ha, ka diteh ciek, ah. Iyo. Sungguahpun surang jo baduo nan indak disabuik namo, indak diimbau gala. Namun nan manjadi ujuik jo mukasuik kami dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah nan sarampak sapapak yang kapado angku-angku alek kami. Manga iko namonyo? Hah? La ilaha illallah. Hah? Itu pidato di rumah urang baralek tu, marah. Itu kan pidato namo lah. Itu bukan pidato propaganda manjua ubek. Oh, pidato kampanye. Ha, tu. Baso kininyo baso farmasi. Promosi. Hah? Promosi. Promosi, bukan farmasi. Hampir samo ni. Ah, cubolah try dulu, Bang. Ah, jadilah. Ah, ko contoh, ya. Ah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, ah, ini minyak bukan sembarang minyak, tapi minyak dari utak ula yang hidup di puncak Gunung Singgalang. Ah, saudara-saudara ula, eh, ula-ula saudara, kamanjuran, patut dah bagalak ni. Tarik, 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 tarik. Kamanjurannya telah termasyhur ke mana-mana. Ah, bisa mencegahkan 1000 penyakit. Kalau penyakit pinggang, gosok di mana pinggang. Iyo, iyo. Ah, sakit godok, eh, sakit golok, eh, gosok di mana kepala. Iyo, iyo. Ah, kalau sakit gosok di mana gigi, dia sakit gigi, gosok gigi. Sakit darah tinggi. Ah, gosok di mana tinggi. Ah, kalau urang baranak, baru calon. Ah, gosok di mana anak. Ni batua ka galak ang, ah. Ai, ko mancimooh namo ang, ah. Alah, alah. Baa tu, Mak Rajo? 4 taun lai, bara, Raja, baru bisa pai jalan lagi. Eh, batua dah. Ah, tapi bisa diasuah. Bisa, ya? Asa rajin maapa, sudah bisa dipakai deh. Oh, iyo, iyo. Ah, tapi syaratnyo banyak-banyak latihan, yo, bara. Oh, jadi deh. Ah, kini ko, Ajo pulo lai. Ah, giliran Ajo. Ajo Laweh manga nan bisa? Ah, kalau dek ambo ka Ajo ko mah, ndak ka mamantang ko doh. Tapi dek karano ambo ko lah bapangalaman balapau nasi, Iyo, iyo. Ah, mangkonyo ambo nan bisa mahidangkan ka tangah. Ha, sasudah Mak Rajo Angek ko bacarito, bungkuih mambungkuih kalau di ambo ko, ah. Ah, lanteh angan ambo ko. Ah, baa gati, pitih ka pitih jadi ambo ko. Ah, nan cocok ndak itu, Dayo? Lah. Mancaliak potongan lai agak cangok. Kadang-kadang lai agak sarupo urang pandia ko, ya. Ah, tu gai Ajo tukang pancing di lua. Tu nan cocok. Oh, tantu iyo, ambo pancing lawik tingga tu lah karajo ambo tu. Pancing mamancing, ya. Iko ndak mamancing. Karajo ambo bana. Bana langgar daguak mah. Sadang ambo lamak-lamak bapropaganda beko. Ayo. Ajo manyalingkik di tangah urang rami sambia macocohkan pitih untuak mambali ubek. Ah, tantu beko urang lain tapangaruah tu, urang bakuliling tadi, eh. Oh, manciang. Ah, manciang. Itu karajo Ajo. Manciang, yo, yo. Ah, itu padek bana tu bagian ambo. Sabab kalau urusan mahondoh-pondoh, pangalaman bana di ambo tu. Sabab di Piaman, ha, kalau lah musim tabuik, tundo manundo, hondoh mahondoh, Iyo, iyo, iyo. Salingkik manyalingkik, oh, pokoknyo untuak sayok-sayok taraju lah, ha, tu lah biaso tu. Oh, urang banyak osen batambuah, ya? Ah, tu ah, itu nah. Iyo, tabuik tu, ah. Ayo. Karajo nak lah. Ah, baiklah. Kalau macam itu, lah. Iyo, iyo. Angku-angku ko luluih sadonyo. Ah, batarimo. Ah, iyo tu tadi. Ah, tapi baa caronyo? Iyo, iyo. Ah, iyo ditarimo juo sudah. Kadang tu. Eh, nanti bacaro, danga caro. Eh, jadi, baa caro? Kamujuran, se mandanga batarimo, danga lah, lah. Angku-angku nan batigo ko mangumpuakan pitih 15.000 surang. Oh, batua. 15.000? Iyo, 15.000. Tinggi salejau. Lah, nan ambo perai. Hah? Sabab bakapandaian. Oh. Nah. Iyo, tu yo. Ah, tantu angku-angku punyo pitih, nan ambo ko punyo pangalaman, tantu kunci gendong awak namonyo. Oh, itu. Ah, itu ciek tu lah. Iyo, iyo. Nan kaduo, kito bakunci ameh. Babagi rasaki samo rato sajo. Iyo. Lai samo dicari, indak samo dimakan. Eh? Lai samo tabaliak. Tabaliak. Oh, tabaliak. Iyo, tabaliak saketek. Indak samo dimakan. Ah, lai samo dimakan, indak samo dicari. Ah, iyo, itu, itu, itu. Tapi ingek, jan sakali-kali gali ari kawan kambo. Lah, Rajo Angek ko eloknyo lah barabi. Tapi kalau cotok ateh makan bataduah, makan banyak karajo caliah, den pacat di tangah jalan surang. Ha, tu ah. Atau den gurinda jo kaki surang-surang. Iyo, iyo. Dangalah, paringekan ko. Angku-angku kan badagok badan ko ni. Iyo, iyo. Ah, jadi paragede den buek. Lah usah manasa beko. Tingga pikia-pikia bana, lai ka takaukan tu. Ah, Mak Rajo Angek. Sabab kami ko datang ka siko ko, iyo lah jadi elok, eh. Nah, iyo. Ah, kalau manuruik pangana den sandiri, iyo. Ah, indak ka mungkin kami ka mangkhianati mamak. Ah, syukurlah kalau macam nantu. Tapi ko paringekkan ko, ha. Iyo, iyo. Apo lai kalau ka bapanggang maco di kida. Alah, iyo, iyo. Korupsi caro kininyo. Iyo, korupsi. Ha, aratinyo, urang bajariah mancilok-cilok di balakang. Itu ah, di kawan kan. Ha, biarpun ambo indak tahu. Mamatah, mamatah, Mak, ya? Banyak mamatah. Iyo. Mamatah salai-salai ka, Mak, ya? Katokan ambo indak tahu. Tapi angku-angku dimakan sumpah. Iyo, iyo. Ha? Mangatotong paruik tu cando ka malatuih, tapi nan umua panjangkan lai takau. Indak tahu. Oh, iyo. Itu di dunia tu baru. Indak takau. Ha, beko di akhirat jo kaki ditundo malaikat masuak narako. Jan bagara-gara angku-angku itu tukunan kapado urang nan korupsi ka korupsi tadi tu, nan mancilok-cilok di balakang. Alah, jaleh. Apo tu, Jo? Ah, kalau di Ajo Laweh, asa kadapatan, mambuek salah. Ah, dipersilahkan saja itu Mak Rajo Angek mambunuah tagak-tagak saja. Tapi jangan, Ya, maso awak sajolah. Ah, iyo, iyo, iyo. Tapi kok kadapatan, usah pulo digayuang ambo mambana ambo. Kok dilambuik agak ka batu nah, ado, ado. Lamo medok ni. Jan bagalan pulo ambo. Ambo jaleh takuik. Nan kilat khusus mintak jo. Nan tangan taelo mayik tingga. Ampun, kalau itu ampun. Ah, rancak dingin jagi ambo minum, dah habis sakali jadi. Ah, jadilah. Nah, gua bana-bana. Iko rancana jalan kito lah. Alah sasuai baiak iko jo. Yo, yo. Mulo-mulo kito kulilingi Sumatera Barat. Sudah tu mailia juo ka Jambi, ka Linggau, ka Curup, Bangkaulu, Lahat, Palembang, Tanjuang Karang, ya. Pendeknyo kota-kota di Sumatera ko lah. Kito masuak itu. Abih, iyo. Abih tajalani sadonyo kito manyubarang ka Jawa. Oh, sini. Jawa tu, yo. Jawa, lai ka. Lai jo giriak-giriak Pulau Jawa tu kito masuak beko. Sahinggonyo bajalan panjang, badolang-dolang, saroman kumpai anyuik, di mata sadai lai tu. Nah. Ajo. Ajo. Usul ciek, Mak. Ya, apo usul? Sabab dek kito ka bajalan babulan-bulan, atau mungkin ka batahun-tahun ko, kok dibaok Unduk Bareh sorang-sorang banyak. Bantu dengan landen. Sabab dalam parjalanan ko payah ko. Payah. Baa payah? Misalnyo, inyo kan ka disuruah bagai batanak, manyasah, sudah tu, oh, banyak tu guno, eh. Tapi tu namonyo bajalan batungkek tabu jo. Hah? Rancak yo rancak. Iyo. Tapi bara makan ongkoh. Iko bukan piknik jo. Alah, dek Ajo ko kayaknyo kok dipalabeh kandak ari ni salero ah. Ajo baruak-baruak ah diangkuk tu salero. Ajo pasang lai, yo. Lah. Ya. Sudah tu cari panggalan panjang ka tunggak tangah. Ya. Tapi hati-hati ka cabiak lai, yo. Ya. Indak lah nyunyuah bana. Kama ko waden cari panggalan ko, Mak? Usahokan ka mandapek, nanti kan. Tapi kan waden tukang panciang, Mak Suruah. Kalau sato pulo den bakarajo, beko den nampak dek urang, kan pacah main wak ko. Nan jaleh cari panggalan dulu. Mamasangkan beko mantari tu, eh. Nan marah? Bali tapung lingkari tanah lapang tu. Oh, lingkaran bulek, Mak? Lingkaran bulek bapangakan pulo. Sagi ampek. Caronyo, Mak? Alah, itu sailang aka. Cempong suduik limeh tu saketek cici-cici, kan di tanah. Itulah garih tu namonyo. Itu nah. Sudah, sudah. Karajokan suruhnyo. Namang karajo surang-surang. Tadi lah tinggi juo. Ade, ade. Hei, aku kemana sih kau? Siapa? Kemana sih kau? Anu, Pak, udah. Oh, lalu baik, yo. Indak, Pak. Tapi ambo disuruah dek apak nan basisungok dek, Pak, ah. Ndak buliah baliak siko. Hah? Suruah urang tu kamari. Urang ma, Pak? Iyo tu. Oh, selamat pagi, Pak Komandan. Ya, ka Bapak? Iyo, ka manggaleh siko, yo. Mukasuik iyo, bah. Ndak buliah. Nan tak mambuliahkan sia? Ambo. Ambo patugas di pasa ko. Sabab mangko ndak buliah? Ah, itu paraturan tu. Oh, jadi manuruik paraturan di siko, urang ndak buliah manggaleh, baitu? Sinan barani malawan patugas, eh? Ambo ndak malawan patugas doh, Pak. Tapi ambo heran, di siko pulo lah baru basuonyo pasa nan malarang urang manggaleh. Kami bukan urang malarang manggaleh. Ha. Tapi manggaleh ubek. Apo besonyo ubek jo barang lain? Pokoknyo sainggonyo ndak buliah manyabik, mamakak dalam pasa ko. Namonyo pasa tantu iyo mamakak, Pak. Kalau nak suni dalam hutan. Agak-agak muncuang saketek, eh. Hati-hati, Mak. Manantang den ko yo, ha? Oh, sansai awak, Mak. Anu, selaku marah ya, kalau bisa sansai. Iyo, den takuik, Mak. Karajokan taruih, biar salasaikan patugas ko. Oh, Mak. Iyo bagak yo, ha? Ka manyalasaikan patugas yo. Makan tu, ah. Rancak. Di den dima sajo jadi, Pak. Bapangakan sajo jadi, baa andaknyo dek Pak. Ondeh, nah. Kalau baitu, Mak nan mancubo den yo. Ka ambo cubo. Ondeh. Iko sutaro jo angek, Pak. Sajak satapak turun dari janjang, ati lah bulek. Sakali laki-laki, tatap laki-laki, Pak. Ondeh, cilako. Pokoknyo ka kantua. Barangkek kini ko juo. Barangkek, mulah. Ondeh. Lah, sampai deh. Cilako. Pasang taruih. Dipasang lah. Manggaleh taruih. Ndak ado urusan ko doh. Kantua acah. Oh, Marah. Oi. Oh, Rajo Angek tu kama, eh? Den iko den salah, den jemak Rajo Angek ko, barani-barani babisan. Oh, batambah parah awak jadi, eh. Manga pulo lah petugas ka dilawan, eh. Wah, mati kito, eh. Indak bagaleh batu digaleh namo nah. Yo, yo. Bisuak-bisuak se kan bisa juo. Jadi, bagaleh awak lai. Ah, itulah. Ah, kalau lah macam iko jadinyo, aden bialah ndak bakarajo lai dah, den takuik den. Yo, baa tu caro? Ndak lanteh dangan den dah. Manuruik an balau macam iko kah? Yo, yo. Ah, yo gaca den nah. Mantari Padia kan? Jo, Jo. Jo. Oh, Jo. Lanteh dangan den, Jo. Tasasak den kai, Jo. Eh, jan pai-pai dulu. Indak. Kok, antah ka baa kajadiannyo, kok. Tahan lah curu tu dulu. Paruik den mamilin, kok alah ranai. Ah, jan pakai pilin-pilin lah lai. Jan karaik-karaik lah, tunggu dulu. Ini, pailah, Jo, talok den tu, saga. Talok den tu. Eh, tahinda lah, nan jalan ado lo malapetaka nak ko. Di, salamaik se lah nak ah. Awak ka bagaduah-gaduah deh, jauah nan alah lah nak ah. Iyo, kan itulah. Iyo. Ah, tu Rajo Angek ah. Mah. Lai galak ah tu ah. Onde. Lai galak nampak dari jauah ah. Oh, syukurlah, syukur lai salamaik nampak mah ya. Iyo. Lai salamaik, Mak. Beres. Itu iyo, ya. Taruih bukak, tapi ndak buliah balayia lah. Manggaleh taruih. Oh, manggaleh taruih, ya? Iyo, iyo. Ah, Marjo. Ah, cubo tarangkan, Marjo. Baa lo carito tadi mangko lah sampai lapeh tagak ko? Eh, iyo, iyo. Kan iko nah Rajo Angek. Iyo, batua. Ndak luluak antak ka tanaman dinyo doh ko. Ah, iko caritonyo lah. Iyo, iyo, iyo. Cubo dangakan nak ambo carito kajadian nan tadi di kantua tadi lah. Iyo, iyo. Baru sajo ambo masuak ka pintu kantua. Alah. Yo. Ambo sintakkan tali jantuang kumandan. Ha? Lah. "Assalamualaikum," yo den. "Waalaikumsalam," katonyo lamah. Onde, patah lidah. Iyo, den tantang incek matonyo dalam-dalam, nyo marunduak. Mati ang, yo den. Ha, di awak pulo. Itulah basarato ni. Dangalah. Ah, sudah itu, ya, anak buahnyo nan manangkok den tadi, ya, nan mangadukan kumandannyo tadi tu, ah, waden dibaonyo ka kamar nan ciek nan sabalah lai. Oh, iya, iya, iya. Wakatu itu, ayo, badampong jo darah den saketek. Badampong jo, ya? Iyo. Kok iyo digurinda jo, kok di dalam biliak. Iyo lah mati, kan? Iyo, batua, batua. Ah, mulo-mulo, alah, dimintaknyo KTP. Den agiahkan. Den pacaliakkan jo surek-surek bebas G30S, surek katarangan barkalakuan baiak, surek katarangan sihat dari dotor, tamasuak jo surek-surek Bimas. Oh, langkok ka saudara, ya? Iyo, indak tamasuak ka surek utang pupuak. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, ndak lamo nyo angguak-angguak. Baru tibo tanyo jo siasek. Ah, janyo. Batua bapak malawan patugas? Iyo. Malawan patugas? Ah, pura-pura tacangang pulo ka awak. Iyo, iyo, iyo. Nah, indak batua tu doh, Pak. Sia mangecekkan ka Apak? Iko anak buah ambo nan malapor, janyo. Ha? Kan iyo apak nan manantang kami tadi, janyo anak buahnyo tadi. Iyo. Iyo, keceknyo. Iyo, bapak pasti salah mandanga, nyo. Iyo. Kato komandan pulo malanjuikkan. Iyo. Apak mangatokan ka manyalasaikan anak buah ambo. Ondeh. Ka manyalasaikan urusan di kantua, iyo, jan ambo. Tantu ndak mungkin di tangah pasa urusan ka dilansuangkan. Iyo. Ha? Apak mangatokan ka bacubo jo patugas. Mancubo mamintai manggaleh, Pak, jan ambo. Iyo, iyo, iyo. Ha? Iyo. Ha. Apak mangatokan sakali laki-laki, tatap laki-laki. Ado buktinyo, Pak, jan ambo. Atah. Ha? Situ. Mbok tanang sajo. Tanang sajo. Ha. Tapi sagalo maripat lah putuih ko. Induak kaki suok ambo ko lah manyatu jo bumi alah. Apo mukasuik apak mangatokan dima sajo jadi, manga sajo jadi, tasarah. Mandanga tanyo nan pangabisan ko, den tasengen. Sabab jawab lah basadio kan ko? Iyo, iyo. Janyo ambo, ya. Iyo, iyo. Mukasuik ambo bakato bak nantun, Pak. Karano ambo ko rakyat, patuah ka pamimpin. Dima sajo jadi, itu iyo kato-kato ambo tu. Iyo, batua. Aratinyo dima sajo diagiah tampat untuak manggaleh, jadi. Ah, iyo. Ha, manyarah awak, manyarah. Iyo, iyo, iyo. Dilia tu kato bapak, jadi. Di dakok tukang sayua sabalah tu, jadi juo. Iyo, iyo. Ha, oh, bapak suruah mambukak galeh di usuak pasa taranak sabalah kian tu, ha. Jadi juo. Indak baa doh, jadi juo. Jadi nan jadi itu, itu mukasuik ambo, Pak. Iyo. Nan pokok ambo bisa manggaleh di pasa ko. Ha? Duduak nah, ya. Ha, iyo. Apak katokan manga sajo jadi itu, itu kan namonyo baujuang kecek tu. Ha? Keceknyo. Iyo, kan manantang tu. Iyo. Astagfirullah. Lai ka mungkin manuruik bapak-bapak, ambo lah sajajai ko ka malawan ka urang mudo badagok macam bapak ko? Iyo, iyo, itu kan ndak mungkin, ndak masuk akal. Batua, batua, batua. Nah, kan itu. Cuman nan mukasuik ambo mangatokan manga sajo jadi. Iyo indak bisa bajaga ubek, manggaleh sitara bagai. Batua. Atau manggaleh aia suruik. Iyo, pendeknyo manga se lah, asal ka bisa dapek makan. Sudah tu janyo, tasarah tu apo maknanyo tu? Itu kan baujuang kecek tu. Keceknyo? Iyo. Ambo jawab, iyo baujuang, Pak. Ujuangnyo tasarah baa nan ka elok. Oh. Kan iko ko? Iyo. Umpamo janyo patugas iko indak buliah manggaleh, apo buliah buat, malang lah anak ambo ka makan. Nah, iyo, iyo. Tansano lai santun maliek nasib ambo mancanangko mancari iduik, alhamdulillah. Taroklah janyo bapak-bapak siko, musti masuak pinjaro, ambo masuak. Kan? Cadiak, Pak, ambo cadiak. Patuah, taat manuruik kato pajabat. Ah, batua tu, batua. Nah, iyo, iyo. Ruponyo mandanga nan tu tabasuiknyo galak. Oh. Iyo. Anggotanyo nan lain lah sato pulo marahai. Galak, yo? Iyo, kasudahannyo ambo dilapehkan. Nah, baitulah tadi, dunsanak pandanga, lah kami katangahkan carito humor Bakaruak Arang di bawah arahan Yus Datuak Parpatiah. Maafkan kami, dunsanak, tapaso dikarek dulu carito tantang nangko, insya Allah ndak lamo lai sambuangannyo ka manyusul pulo. Alah lah sadiang tajarang kini tu. Basaba saketek yo. Baa kasudahan kisah Ampek Sapilin ko, tunggu sajo hari mainnyo. Akhirnyo, kok ado nan takirah jo takirai, talaik rawik ka ujuang, tapungko karek ka pangka, taloncek muluik di nan rami, rila jo maaf dipuhunkan. Sainggo tu dulu, salam jo maaf dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.